Neriuffiit Kattuffiata, Tusass aamma KNR suleqatigalugit nuna tamakkerlugu katersuiniarnissaanni unnussiooqatigiinnissatsinni malinnaalluarnissassinnik tamassi kissaatigaarpatsigit. Nalunaaquttap akunnerini pingasuni tulliuttuni pisussarpassuaqarpoq. Eqquiniaatitsinermi makitsisartussaavugut aammalu suli ilissi eqquiniaanissassinnik periarfissaqarpusi. Peqataalluakkuttoorusi. Unnuup ingerlanerani nipilersortunik maani tusarnaartarumaarpugut, ilanngutassianik takusaqartassaagut, pulaartoqartartussaavugut, pulaartoqarneq Søren Molnár Hansenip isumagisartussaavaa, taanna pikani sofami pisartussaavoq. Toora, tappikani susoqartassava? Tassa unnuup ingerlanerani maani pulaartoqartarumaarpugut, qulequtarpullu Neriunneq, taanna quleqitiussaaq unnuummut pulaartoqartarnitsinni. Aallartippallaartinnatali taalaarsinnaavara aallakaatitsinerput kalaallisut qallunaatullu ingerlakkatsigu. Til de dansksprogede seere og lyttere kan vi sige, at der er simultantolkning, og at den danske del kan ses på KNR2. Taava Lailamut uteqqilaassaagut. Laila, massakkut sumiippit? Ja, tassa massakkut callcenterimiippunga. Oqarasuaatikkut 36 37 38-mut sianerussi tapeerusullusilu oqaluutassasi maaniilereernikuupput, ilisarnartorpassuaqarpoq. Tassa pingaaruteqarpoq sianernissarsi, tassami maaniittarumaaratta aamma apersorlugit arlaannik oqaluttuassanik nuannertunik oqaluttuassaqartoqarnersoq. 1880-imut SMS-issagussi eqqaamallugu Tusassersi immerneqareersimassammat. Atagu nalunaaquttap akunnikkaartuanik eqqugassaq takulaariartigu. SMS-erit Stop G 1880-imut, Brugsenimiit gavekortimik eqquiniaqataallutit. Katersuiniarneq tapersersussagukku taamaasillutillu SMS-ikkut unammisitsinermut peqataassaguit Tusass atuisuuffivit oorinik imaqaqqaarnissaa isumannaaqqaassavat. Salduit imaa paasiniarlugu SALDO 1800-imut SMS-ikkut nassiussinnaavat. Tusass atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit: tusass.gl-imut iserit, quppernerup ataatungaani immertagaq immeruk, tooruk. Mobiilivit normua allaguk aappassaaneernerigullu isumannaarlugu. Ingerlaqqigit tooruk. Tusass atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk. Ingerlaqqigit tooruk. Kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisitsisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk. Akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaaq. Qujanaq kræftimut akiuiniarnermut tapersersuigavit. SMS-erit Stop A 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C ATV-mik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D aquuteralammik eqquiniaqataallutit. MobilePay-kkut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Noah, eqqarsaatigillugu una 250 kronerluni biilitaartoqarsinnaava? Sooqaqaat. Tassami SMS atorlugu eqquiniaasitsinermi 1880-imut SMS-erluni Stop A allallugu, taava tassani 250 kronimik tapeeqataalluni unnussiornitta naalernerani biilinnannissamut tassani periarfissaqakuttoorpoq. Aamma SMS ataasiinnaasariaqanngilaq. Unnussiooqatigiinnitta tassa naalernerani oqareernittut biilitaartoq nalunaarutigiumaarparput. Nalunaaquttap akunnikkaartumik makitsineq siulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasup missaani aamma piumaarpoq. Ja, tassa taamaappoq. Eqquiniaatitsineq siulleq maanna aallartereernikuuvoq. Tassa SMS-ersinnaavusi massakkut pinnanniarussi. Aamma MobilePay periarfissaavoq. Tassa 82 26 87 tassani atorlugu nuussisoqarsinnaavoq. Tassa taamaasilluta Neriuffiit Kattuffiata ukiumoortumik nuna tamakkerlugu katersuiniarnera aallartimmat qanoq ingerlajumaarnissaa pissangaamissutigisaqattaalereerlugu tassa maanna malinnaalluarnissatsinnik kissaappatsigit. SMS-erit Stop G 1880-imut Brugsenimiit gavekortimik eqquiniaqataallutit. Asanninneq ataatsimoornerlu aqqutigalugit periarfissaqartarpugut ingerlalluarnissatsinnik. Ataasiakkaatut sapileruttorsimagaluarutta. Maani Tasiilami ingerlarsimaffitsinnut tunuani tamarmi. Ataatsimoorluta issiavugut assakka aammalu uummatit nukittuut. Neriuut sineriak qaangerlugu ingerlattuni. Tassa eqqugassat pileriunartorpassuupput atortorissaarutit angalaneq allarpassuillu. Tamakkorpassuit unnuup ingerlanerani inuttassarsiumaarpagut. Unnuk manna nuna tamakkerlugu katersuiniartoq Neriuffiit Kattuffiat ukioq manna nutaamik siulittaasortaarpoq. Siulittaasortaavat tassaavoq Inger Eriksen. Taanna Sisimiuni suliniuteqarluartartutut ilisimalluareerparput. Nuna tamakkerlugu maanna katersuiniarneq pillugu Inger imatut aamma oqariartuuteqarusuppoq. Ullut taakkua inuit assigiinngitsut aggersarneqarsimapput. Aamma peqqinissamut naalakkersuisut aggersarneqarsimapput. Ulloq taanna aggersaanermi inuit assigiinngitsorpassuit takanunga tikilluaqqusaallutik sumut killittoqarneranik taavalu aamma nappaanersiorneq taanna erseqqissaartiginiarlugu aggersarneqarput tassanilu oqalugiartoqarpoq Kræftens Bekæmpelseminngaanniit aamma Neriuffiit Kattuffianninngaanniit aamma oqalugiartoqarpoq. Taassumalu saniatigut pølsinik sassaalliisoqarpoq. Uanga Ingerimik ateqarpunga, Eriksenimik naggateqarlunga. Sisimiuninngaanneerpunga, Sisimiuni Neriuffimmi siulittaasuuvunga. Neriuffiup Kattuffiani aatsaat ilaasortanngorpunga. Taavalu Neriuffimmi Sisimiuni siulittaasutut ikkuppunga apriili naalersoq, taamaasillunilu Neriuffimmut tunngatillugu nutaajusorujussuuvunga. Taamaakkaluartoq siornatigut aamma ukiorpaalunni nammineq uanga kajumissutsinnik katersuiniaqataasarpunga, nammineerlungalu ingerlatsisarlunga. Ulluni tullinnguuttuni tassani ataatsimeersuarneq ingerlavoq. Ataatsimeersuarnermilu soorunalimi sunaluunniit tamarmi pissanganartuaannartartuugami, ataatsimeersuarnerup imaat qanoq ittuusut, suna eqqartorneqassasoq. Aammalu sutigut uagut sunneeqataasinnaavugut, siunissamut suut siunertareerusussinnaavagut. Taamaattunik ulluni taakkunani eqqartuivugut. Uummatitsinninngaanneersut pingaartitagut tassani qaqinneqaramik taamaasillutalu aamma sunarpiaq siunertareerusussinnaanerlugu ersarinnerulerluni aamma. Taamaattumillu uanga aamma eqqarsaatigilluangaatsiarnikuuara akisussaaffik taama angitigisoq ilumut qanorpiaq tigussanerlugu aamma qanorpiaq ingerlarusussanerlunga, taava eqqarsaatigilluareerlugu qineqqusaarusullunga aalajangernikuuvunga. Taamaasillungalu aamma siunissamut tunngatillugu eqqarsaatigalugulu qinigaassaguma taava sukataartariaqarpunga qineqqusaarutissannik ersarissunik sunik oqariartuuteqassanerlunga. Nutarsaasoqarnissaa aammalu siulersuisuni issiasartut aammalu kræftimut tunngatillugu ima katersuiniartarnernut aammalu saqqummiiniarnissamut tunngatillugu inuiaqatigiit ilisimasassaannik aammalu eqqartorsinnaasaannik oqallisissutigisinnaasaannik soqutiginnillunga immersorneqarnissaa taanna pingaartillugu assorujorujussuaq amigaatigisarakku qangalili Neriuffiullu Kattuffianni Neriuffiillu malittarisassaannik allaqqammat inuiaqatigiinnut ilisimatitsinissaq annertunerusoq siunertaralugu ingerlassasugut. Taanna qimanneqarpallaaqimmat aammalu atorneqarpallaanngeqimmat taanna uanga peqataaffigerusukkakku. Piareersimasutut misigisimavunga qinersisaartussannguarama soorunalimi qamuuna misigisimalaarpunga. Ukualu inuit ilisarisimavallaarnagit uangalu immaqa taakkua ilisarisimananga taavami qanoq iliuuseqartariaqarnera tassani ersarippoq uanni taamaattumillu qineqqusaarnermi imminut ilisaritinninni suut suliarisartagarisimanerlugit. Unalu nalunagu unammilligassara aamma imaannaanngereersoq inuk misilittagartooq aammalu Neriuffimmi sulinermut aamma misilittagartooq. Uangalu nutaajullunga taamaammat uani pissanganarnikuuvoq ilumut qinigaassanerlunga. Taamaasillungalu juunip aappaani qinersinermi, nuna tamakkerlugu qinersinermi siulittaasunngorlunga Neriuffiit Kattuffianni. Maanna pulaartoqarpugut tassa Neriuffiup siulittaasuanut suli apeqqutissaqalaaratta maanga aggersarnikuuarput. Ingrid tamassa. Ingrid, tassa Neriuffiup katersuiniartitsinerani apeqqutigineqakkajuttartut ilagisarpaat aningaasat sumummita atorneqartarput. Illit taanna qanoq nassuiaatissaqartippiuk? Taanna misissuataarnikuugakku qanoq atorneqartarnersut aningaasat taakkua. Taava aamma apersuutiginikuugakku uanga aatsaat siulittaasunngoramami. Taava apersuutiginikuugakku sorpiarnut atorneqartarnersut aamma tusartannginnatsigu ila nalinginnaasumik, taamaattumik pingaarutilerujussuartut isigigakku aamma taanna oqaluttuarineqarsinnaanissaa. Taava paasivara aningaasat atorneqartarput katersuinerup kingornatigut soorlu peqqissartut Danmarkimi arlaatigut pisassaqartissinnaanissaannut tunngatillugu aningaasanik taakkua tunineqartarput, tassanilu aamma sulisoqartarpoq. Taakkunanngalu suliaqartoq susassaqartitsilluni aamma taanna aningaasalersortarparput. Susassaqartitaalu aamma taamaasilluta aamma aningaasassaqartittarpagut. Taava aamma taassuma saniatigut Danmarkimi taakkua peqqissartut angalasinnaatitaasarput illoqarfinnut allanut namminneq ilaquttaminnut immaqa ikinngutiminnulluunniit pulaalaarlutik. Taakkununnga aamma aningaasanik aamma immikkoortitsisoqartarpoq. Tassa imaappoq nunarput qimallugu taamatut angalaneq ila aamma peqqissartunut imaannaanngitsorujussuummat ilaquttat tamaasa qimallugit ungasissumiilluni toqqissisimatitaanissaq pingaaruteqartorujussuartut isigineqartarnera taanna pingaartutut aamma uanga isigeqqissaarpara. Taava aamma aningaasartuutigineqartarpoq oqaloqatiginnittartunut. Ukiut tamaasa, ukiumut ataaseq marloriarlutik taamatut pikkorissaasoqartarpoq. Sineriallu annertoqimmat, aamma sinerissami agguataarlutik ilaatigut pikkorissartitsisoqartarpoq, kisiannili aamma katersuutillugit aamma pikkorissartitsisoqartarpoq. Taakkua aamma akikinngillat, timmisartuussinerit, ineqartitaanerit, nerisaqartitaanerit, tamakkua tamarmik aamma aningaasartuutigineqartarput. Taavalu aamma kræfteqartunut soorunalimi aamma tunniussaqartarpugut. Taakkua tunniunneqartartut aningaasat aamma oqaatigineqartarput soorlu 4500 kroner taakkununnga tunniunneqartoq eqqarsaatigalugu imaat. Inunnut 250-inut assersuutigiinnaraanni tunniunneqartarpoq. 4500-llu sinnerlugit tunniunneqarsinnaannginnera aallaaveqarpoq skattimut allanullu akiliaraarutinut inuttaanut tutsinneqarnissaa taanna pinaveersaarterusunnartorujussuusarami soorunalimi. Inger, tassa inuit ilaat isumaqartaramik aamma soorlu aningaasat amerlanerpaartaat immaqa allaffissornermut atorneqartartut atorfilittanut. Pissutsit piviusut qanoq ippat? Tassa pissutsit piviusut taakkua massakkut eqqartukkakka ila aningaasartuutit assersuutigiinnarlugu una katersineq. Uanga siornatigut eqqarsaatigisarnikuuara. Suna tamaviaat akeqanngitsumik pissarsiarineqartartut aammalu aaqqissuussineq tamarmik tassa Neriuffiup Kattuffianninngaanniit tunissutaasutut ittartut. Kisianni misissuataarlugit aamma millionit sinnerlugit aningaasartuutigineqartarput ullumikkorpiamut piareersarnermi ullumikkorpiamut aningaasartuutit aamma taakkununnga eqqarsaatigalugit. Taavalu aamma aarit. Taqqama imaat pissarsippallassimapput nuannersunik. Aamma quppersagaateqarput Neriuffimminngaanniit, ila Neriuffiup Kattuffiata aaqqissugaanni makkua quppersakkat qallunaatuuminngaanniit kalaallisut nutserlugit, taavalu aamma atuagaaranngorlugit tunniussuunneqartarnerat aamma taakkua aningaasartuutigineqartarput naqitertinneqarneri allallu. Tassa allaffissornermi allaffimmiu susassaaleqinngisaannartuuvoq. Qujanartumillu taanna aamma ila aningaasassaqartinneqarsinnaanera qujamasunnartorujussuuvoq, taamaanngippat imaattoq. Qanoq, angusaqarsinnaanerput taama annertutigisumik aamma killeqartorujussuussagaluarpoq. Aatsaannguaq taareeraluarpati soorlu qinnuteqartoqarpat 4500 tunisinnaagisi. Qanoq akulikitsigisumik tamakkua suliarisarpisi, soorlumigooq uanga qinnuteqaruma, taava qanoq pisoqassava? Allaffimmiu taanna akissuteqarfigissallugu ajornannginnerujussuunnguatsiarpoq uanninngaanniit. Uanninngaanniit taanna akinissaa ajornannginnerujussuunnguatsiarpoq. Taakkununnga ingerlatsisarneq tassaaginnarami qinnuteqartoq, taava qinnuteqarnermigut ilaa qanoq ingerlanneqarnera. Aamma ullaaq Nikkup nassuiaatigivaa. Taamatut aningaasanik qanormaanna qinnuteqartut siornatigut ataasiaannartumik taamatut pissarsisinnaasartut, massakkulli soorlu nappaat qaangereernikuusimallugit aamma napparsimaleqqissimagaanni aamma tunineqaqqissinnaanini tassaniippoq. Taavalu aamma massakkut illorsuarmik sanasoqarpoq. Takannalu juunimi ukiumi tullermi naammassisussaassaaq. Illungaatsiarujussuaq. Nunatta tamakkerluni, nuna tamakkerlugu massakkut inuit katersarinikuusaat ileqqaarisaqattaarnikkut ornittagassarisinnaasaannik, toqqissillutik isersimaarfigisinnaasaannik peqalertussaanera qujamasunnartorujorujussuuvoq. Inger, naggataatigut apeqqutigerusuppara. Neriunneq unnuk manna tassa qitiuvoq, qulequtarivarput taanna, illit qanoq neriuuteqarpit? Soorunalimi neriuuteqarpunga angusaqarluarumaartugut. Aammalu sapinngisamik katersillugakkutsoorumaartugut. Tunissutaasullu tamaavissuarmik, tamarmik qujamasuutiginartorujussuupput. Qujanaq, nassuiaateqarfigilaarsinnaagatsigu taamatut ingerlalluaqqunaqaassi aamma ilissi. Taava ilanngutassiami maanna isiginnaassaagut, tassa imaakkami aamma Neriuffik nutaamik ilisarnaatitaarnikuummat, tassunga tunngasoq ilanngutassiaq maanna isiginnaassavarput. Neriuffiit Kattuffiata suliakkernikuugaminga Luukussaani nutaamik. Taavalu Neriuffiit Kattuffiata siunertaa aallaavigalugu. Kisianni nammineerlunga ilusilersornera qalipaatissaa qanorlu isikkoqassanersoq kiffaanngissuseqartinneqarpunga. Taava uani pingaartikkakku uanga takutinnissaa nukik taavalu neriunneq qalipaatit ila aallaavigalugit suliaasarmat taavalu qalipaatit isumaqartupilorujussuullutik inuunitsinni. Qaamanerit-taartullu misigissutsit eqqarsaatigalugu taakkua toqqarpakka. Taakkua katillugit kissalaarnermik kialaamillu tunisisarnera uani ersersinniarnikuuara sinaakkutitut. Ilisarnaataa uani allanngulaarlugu suliarinikuuara tulluarsorlugu. Taava katillugit taamatut isikkoqalersillugu. Luukup qaqqartaqartinnissaa pingaartinnikuuara. Nunatsinni ilisarnaataanerpaasarami qaqqat taavalu nukiunerit takorlugit nukimmik tunisisarnera taanna uannut malunnartarpoq taavalu inuppassuarnut. Taamaattumik pingaartinnikuuara nukinngortinnissaa qaqqartaa. Uanilu Ingerip oqaaseqaataa torraginermut inuit ilungersorfimminni qaqqasiornerminni nukinnik atuereersimatillutik qaqingaangamik qamanermik pisarnerat. Taavalu misigereernikuullugit ilaquttakka kamalaatikkalu qanigisakka nappaammut eqqugaareernerat kingorna qimagunnikut amerlagamik taavalu maannakkut anaanaga napparsimalluni aniguinikuulluni kisianni kinguneri aamma sakkortusinnaanera taanna nukinngortikkusullugu uanni. Qaamaneqartuaannarnera aamma ersersikkusullugu. Nukiunissaa taanna pingaartinnikuuara. Må jeg komme efter Carl Peter? Ja. Tassa massakkut callcenterimiippugut. Sianertut oqarpassuarnik tunisisaqattaarput taamaammallu aamma Carl Peter. Illit aamma sianerfigiteqqammerputit. Ja, aatsaannguaq tassa sianerfigitippunga, ilaatigut IFFI iminngaanniit 10.000 kronimik tapiillutik, taama Aasianninngaanniit Anniita sianerpoq, Ilulissani Muunakkut, uinilu sianeramik, kingornalu aamma Kalaallit Politiit Peqatigiiffiat aamma 10.000 kronimik tapiillutik. Ja. Qanorippami taava taamani tapiisoqartoq? Qanoq ukua immaqa piareersarfiginikuuara taanna attortinnarput sianertut. Ukua Kalaallit Politiininngaanniit, peqatigiiffianninngaanniit sianeramik aamma suleqatitik eqqaamallugit, kræftimik eqqugaasimasut massakkullu aamma suleqatitik ilai, ajoraluartumik kræftimik eqqugaallutik suliaritik, misissortikkiartortut, taakkua eqqaaniarpaat taama. Eqqaamavaat suleqatitik. Ja. Torrak, qujanarsuaq aamma illit maani peqataagavit. Qujanaq. Aamma. Taava massakkut aamma alla. Aamma taama sianerfigitinnikoq ornissuarput. Akannguaq. Hej. Hej. Illit aamma sianerfigitinnikuuvutit? Ja. Tasiilaq Innovation. 5.000 tiuvoq tunissutaa. Ja. Torrak. Ja. Qanorippa maani taamani sianerfigitittarluni? Nuanneqaaq, aliikkutaavoq. Sianertut oqaluullugit nuannaarpaloqaaq aamma. Torrak, ilissipajuit. Ja. Yes. Taava taanna aamma kina? Musa? Ja. Illimmi sianertoqangaatsiarpa? Sisamat sianereerput. Tassa suli telefonera ammagaluarpoq. Tassa sianersinnaapput 36 37 38. Ja, aamma toqqaannaq uani sianersinnaapput. Aap, aap. Ja. Qanoq normuqaravit? 38 44 37. Taava aamma immaqa ikunnariarutta kinatoruna. Ja. Immaqa uunga illit. Ja. Arlaannik sianerfigititaqattaarpit? Ja, sianeqattaarsuarput. Aamma ikisisut annertulaarlutik. Ja. Arlaannik oqaluttuassaqarpat? Naa, suli. Aap. Kisianni GSS-iminngoq ilaasortat ikisipput. Ja. Torrak, qujanarsuaq maaniikkavit. Tassa massakkut aamma Noahmut una mikrofon ingerlateqqilaassuara. Tassami Noah tunniussisuni oqaluussaqassammat. Aap, tassa qujanartumik sianngullutik 36 37 38-mut tunissuteqarlutik siannguttut aamma ersaartaarpiluttoqaraangat isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassuarput 10.000 kronimit imaluunniit annertunerusumik tunissuteqartoqaraangat ersaartaappaluk qamani tunuatungitsinni tusaasarumaarparput. Ataasialinngillat, qujanartumik. Taava maannakkut aamma assiakkinik pajuttunik maani tikilluaqqusinissatsinnut piareerpugut. Illit qanormaa ateqarpit? Ja, Karinamik ateqarpunga. Sisimiuni Neriuffik sinnerlugu ima tunissuteqarniarpugut. Aajuna assiakkit tununngatikkallaarpa kisianni oqaatigikuttoorsinnaavoq qanoq annertutigisoq. Ja, 50.000-imik tunniussivugut. Tassa. Ja. Qanoq katersuiniarassi? Tassa katersuiniarneri ingerlannikuuaat imaattumik bingortitsillutik. Taava assigiinngitsunik aamma ima suleqatigisakka suliaqarnikuupput. Uanga taanna peqataaffigivallaarnikuunngilara. Kisianni taakkua sinnerlugit 50.000 tunniuppakka. Aap. Nuna tamakkerlugu kattuffissaq qujatikuttoorparput, qujanarsuaq maani pajukkavit. Ja, qujanaq. Taava aamma tunissuteqartussaq tulleq aajuna piareersimavoq. Qanormaa ateqarpit? Uanga Ane Lynge, Royal Greenlandiminngaanneerpunga. Aap. Tassa nunatta tunisassiorfiisa ilaat pajuppoq, qanoq ilissi katersuiniarpisi? Tassa suleqatigiit ukioq manna aamma sinerissami tunisassiorfinni sulisut, tassa sineriak tamakkerlugu, taavalu kilisaatini inuttat, taavalu maani Qullissaqarfimmi Nuummi aamma sulisut katersuiniarput. Taakkulu katersat suliffeqarfiup qanormaanna imaattunngortippaat, qanormaanna. Akunnaallisippaat. Aappi. Taamaalilluta 80.000-inik pajuppugut. Tassa qujanarujussuaq, qujatikuttoorpagut. Takanna. Qujanaq. Taava una siakkivunga ililaanngualaariarlugu. Nuannerluinnarpoq. Tunissuteqartussaq tulleq aajuna aamma piareerpoq, illit qanormaa ateqarpit? Margrethe Petersen, Narsaminngaanniit. Aap. Narsami Neriuffiit Peqatigiiffiat. Aap. Aap. Qanoq ilissi katersuiniarneq ingerlappisiuk? Uagut Narsami peqatigiiffimmi ingerlatsivugut, bingortitsilluta taavalu bankortitsivugut. Taavalu aamma taakku nappartaaqqat taakkunaninngaanniit tassa taamaalilluta katersuivugut. Taavalu aamma Narsarmiinut qujassutissaqaqaagut tamaanga Neriuffimmut katersuiniarnersuarmut tamanut qujanarujussuaq ikiuilluarsimammata. Suli tassa qiimalluta taamatullu ingerlalluarpugut, neriuppunga tamarmik tassa aamma taamatulli ingerlalluartassasut. Qujanaq. Aap. Taava aamma aajuna pajugutersi tassa qanoruna aningaasartalik? 17.632 kroner 50 øre. Aap. Aajuna siakkivunga saatilaariarutsigu, aajuna issiliiviup tungaanut. Aap. Narsaminngaanniit nuna tamakkerlugu kattuffissi qujaterujupparput. Qujanaq. Ilissilu. Qujanaq. Una. Aap. Aamma suli aajuna pajuguteqartoq. Qanormaa illit ateqarpit? Paninnguaq Raimari, Neriuffiit Ilulissat. Neriuffiit Ilulissat, ilissi qanoq katersuiniarnikuuisi? Nappartaaqqanik pisiniarfinnut ilioraanikuuvugut taavalu koncertertilluta taavalu mobilimik normunik tuniniaalluta. Aajuna tununngapallaanngereerpoq pajugutit. Kisianni qanoruna aningaasartalimmik pajuguteqartutit? 64.164. Aajuna. Qujanarujussuaq. Uunga ililaariarlugu. Siakki aamma una pajuguteqartoq ataaseq suli angumereqqilaarsinnaavarput. Illit qanormaa ateqarpit? Maria Heilmann Maniitsuminngaanniit. Aap. Maniitsumi Neriuffiit Peqatigiiffiat? Suu. Aap. Qanoq ilissi suliniarlusi katersivisi? Tassa katersinniarpugut sivisulaartumik, assigiinngitsut bingortitsinerit, bankortitsinerit, taavalu tunissutit. Aap. Taava aajuna. Tulluusimaarutigalugu nunaqqatinnguakka maanngarpunga. Aap, aap. Qujanarlu aamma maanga pajullutit. Ila. Nunaqqatitit sinnerlugit maaniikkiartoraavit. Ila. Nuannerluinnarpoq. Qanoruna kattuffissinnut pajuuteqartusi? Tassa 85.000. Assa Maniitsormiut 85.000 koruuninik tunissuteqarput. Suu. Nuna tamakkerlugu kattuffissaq qujatigujussuarparput. Aa, ilissi. Aamma pajussulissuarsimaqaasi. Aap. Taava tassa uunga ililaaginnassavarput. Aap. Suu. Qujanarujussuaq, unnussiorluarna. Aamma pissanganartut unnuup ingerlanerani tassa ingerlaavartussaapput. Taava aajuna tassa nalunaaquttap akunnikkaartumik makitsineq siulleq pereersimalerpoq. Nalunaaquttap akunnikkaartumik eqquisoq siulleq stop G, stop G. Taanna atorlugu eqquisoq maannakkut nalunaarutigisinnaalerparput. Kinaavamita. Taanna tassaavoq Agnete Street. Saattut Uummannap sulluaninngaanniit pisissutissamik Brugsenimut maannakkut eqquisoqarpoq. Pilluaqquttoorit Agnete Street. Qujanarlu aamma eqquiniaasitsinermut peqataagavit, unnussiorluaqquttoorissi Uummannap sulluamiut Saattormiullumi. Taava SMS. Tassa nalunaaquttap akunnikkaartumik eqquiniaasitsineq siulleq maannakkut inuttassarsissutereeratsigu tullia, tassa nalunaaquttap akunnikkaartumik eqquiniaasitsinerup tullia maanna aallartippoq, SMS 1880 takanna, aamma oqarasuaatikkut sianerlusi 36 37 38 atorlugu sianerlusi tunissuteqarsinnaavusi. Takutsiarpugut ilisarnartorpassuit piareersimapput, oqaluutissallusi piareersimapput. Nalunaaquttap akunnikkaartumik eqquiniaasitsineq tulleq aallartippoq, peqataalluarisi. SMS-erit stop F 1 tunutsimik gavekortimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop A 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop B umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop C ATV-mik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop D aquuteralammik eqquiniaqataallutit. MobilePaykkut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Ja, tassa massakkut call centerimeeqqippunga. Taavalu tusarpara Nivi Fly, illit oqaluttuassaqarputit. Suu, unnummut sianertut siullerpaaq oqaluussaraa Ilulissaninngaanniit kukilerisartoq. Kukilerisaqattaarsimagami miillaaqqami atilik kukilerinermini isertitani tamaasa Neriuffimmut tunniuppai. Unnummut, ja. Nuann. Sianertoqangaatsiarpa aamma? Sianertoqallattaarpoq kisianni aamma utaqqilaaqqattaarpunga. Kisianni torrapajuit inuit taama katersuiniarsinnaasut. Nuann. Qujanarujussuaq. Ila. Uangalu qujanaq. Taava aamma nalunngilara ikani issiasoq. Oorinik annertulaartumik tigusaqarnikuuvoq. Hej, Palle. Hej. Apersulaarsinnaavakkit? Aap. Imaattoq, tusarigaanna illit aamma oorinik tigusaqartutit annertuunik. Aap. Marloriarlutik. Marloriarlutik, kakkaak. Qanoq ippa? Nuanneq, tapiisut amerlanerit aamma nuanneqaaq, suliami taama kusanartigisumik. Aap. Arlallit sianeqattaarnerit nuanneqaaq. Qassinik tassami. Qanoq tunisittarpit? Aatsaat soorlu 10.000-imik mikisussaqarpoq. Ai. Taava massakkut 25.000 ikisisoqareerpoq uannut. Aap. Aap. Torrapajuk, tassa saasinnaavarput maanna aamma pattaattartut. Aap. Nuanneqaaq. Nuanneqaarami. Ja. Ornipallalaalerpara. Aap. Taava ikaniippoq. Tassa aamma puigortoorpara sumiinnersoq. Kinamaannaajuna. Illit, ja. Aluu. Illit-paju? Ja. Sanasavut Ittoqqortoormiit, ApS sianertoq, annertunerusumik oqaasertalerpallaarnagu, tapersersuerusukkamik, suliffeqarfimminni aalajangertut 10.000 kronimik tapiiniarlutik. Wow, torrapajuk. Nuanneqaaq. Taava. Aap, tassa massakkut ingerlaqqissuugut, tassa imaat, isiginnaagassiamik, isiginnaagaqassagatta tassa, Joanna, takuss. Joanna Tannaik, tassa takussuarput. Joanna Tannaik kræftimik aqqusaagaqarnikuuvoq. Nappaassuaq timaaniit peereerneqarnikuugaluartoq kingunerluutit takkuttarput, taannalu takusaqarfigissavarput. Siorna 2024 upernaagaa Maniitsormioq Joanna Lyberth Tannaik timimini piisaarluni nakorsiarpoq. Siullermik immaqa ukiut marluk imaluunniit sinnerlugit ivianngera allaaneq ajorami naqittarneqartoq. Taavalu una kakillaaluttuaat nangajalluni, talima illua talerperleq. Nakorsiarnissani sioqqulluguli ippigisaqarluni nakorsiartarsimagaluarpoq ajunnginnerarneqartarsimallunili. Unnualli ilaanni ersarissumik sinnattorpoq. Ilaqutarput peerutereernikut sinnattorigakku oqarfigigaanga nakorsiarniarit. Taava nakorsiaqattaarlunga, anniartarlunga, qiasarlunga, taamaallunga bestileeqqippunga aasiit anniartorujussuullunga, qiasaqattaarlunga, sulinngittariaqartarlunga ilaanni anniartangaarama. Taava bestiliigama naamik uani allaqqavoq ajoquteqanngitsutit. Taamaattoqarsinnaanngimmat qissaserlunga oqarlunga naamik ikiortariaqarparsi. Piffissami tunivaanga taava nakorsaq alla iserfigivara. Taava nakorsaq ima misissoramiuk ivianngera talerperleq. Taavalu skærmi isigilerlugu atuarlugu. Uani takusinnaavara nakorsaq kingullermik misissorami sinunermi nassaarsimasoq. Uannullu oqartoqarani. Taava tassanngaanniit pisut aallartippoq. Nuummut peersiffigitikkiartortariaqartunga. Talera aamma una kakillaaluttuaannarluni arlaatigut ersiut sunaaffa. Taava Nuummiillunga peersigamik kingorna aggustip 19-ianni paasivara Iviangikkut kræfteqarlunga. Johanna kræftilernermi nalaani aamma ataataava Saalu kræftilerpoq. Ataataavali kræfti toqqutigaa panimminulli oqariartuuteqartarsimavoq. Iviangersereerninni ataataga kræfterpoq marluulluta. Ataatama piumaffigivaanga uanga iluarsiniartariaqartunga. Ajunngilaq nammineq. Eqqissigaluaruk. Oktoberip 29-ni siorna ataataga eqqissivoq. Johanna inuusuttut nunaqarfinneersut atuartartut kollegiaani sulisarpoq. Napparsimalernerminili sulisinnaajunnaarluni katsorsartinnerullu nalaani Neriuffimmit ikiorsiissutit saniatigut sisamiit aamma ikiorserneqartarsimavoq. Saniatigut sisa. Soorlu uanga SIK-mut ilaasortaavunga. Taava sisaminngaanniit sillimmasigaasarsimavugut. Taava aamma taakku qinnutigivakka oqarfigineqariarama napparsimaqatinninngaanniit. Paasiniaallunga aamma taakkuninngaanniit pinikuuvunga. Iluaqutaarsuataarpoq uannut. Taamatut eqqugaasimalluni oqaloqateqarnissaq pingaaruteqarami eqqissisimajunnaartaratta periarfissaapput Neriuffimmiut napparsimavimmi sulisut imaluunniit taamatut nappaassuarmi eqqugaasimasunik oqaloqateqarnissaq. Kinguaaqartarpugut, angajoqqaaqartarpugut, aamma taakku sunnerteqqasarami soorunami. Ila asanninneq pigisarput annaarusunngissuataartarparput. Immitsinnut erligersuataartarpugut naleqarsuataarluta. Taamaammat eqqugaasimagaanni oqaloqateqarnissaq eqqissisimanissaq pillugu. Aamma neriuuteqartuarnissaq pingaaruteqarpoq. Johanna taannaajup misigisaminik avitseqatigerusummatigut, avitsiffigerusummatigut qutsavigerujussuarparput, aamma pitsaanerpaanik kissaapparput. Tassami kikkulluunniit nappaassuup kræftip eqqorsinnaavai meerannguaniit utoqqartagut ilanngullugit nappaassuup eqqorsinnaasarmagit. Taamaattumik unnuk manna katersuiniarpugut nappaassuarmi kræftimit eqqugaasut ikiorniarlugit. Oqarasuaat 36 37 38-mut sianerlutit tunissuteqarukkuit tassa sianersinnaavutit, taakkulu aamma pulaareernikuuagut, takunikuuassi kikkuunersoq, imaassinnaavoq arlaat pisareriataarissi. Kisianni aamma 1880-imut SMS-erluni eqquiniaanikkut siunertamut uunga pitsaasumut tunissuteqartoqarsinnaavoq. Massakkullu Noah. Aap, maani nikorfaffigisatsinni tjekkini pajuttut tassa tulleriiaarput suli, soorluuna una ilisarnangajattoq. Aappi. Tassa Aningaasaateqarfik Nunafondiminngaanniit pisarnerput malillugu pingaartipparput Neriuffiup kattuffiata katersiiniaanera, taamaattumik aamma suliniut taama pitsaatigisoq aammalu pingaaruteqartigisoq inuiaqatigiinni, taamaattumik pisarnerput malillugu aningaasaliiffiginissaa massakkut ingerlatissavarput. Taamaattumillu Neriuffiup Kattuffia aammalu sineriatsinni nappaassuarmik eqqugaasimasut ilaqutaasalu ajunngitsumik aqqutissiuunneqarnissaat tapersersorlutigu aningaasanik 50.000 kroninik Neriuffiup Kattuffia aamma tunniussaqarfiginiarparput Aningaasaateqarfiit Nunat Fondiminngaanniit. Erik Jensen, qujanarujussuaq. Qujanarlu, sulilluarisi. Qujan. Una check-iunga ililaassavarput, taava tulliuttoq aamma tikilluaqqusinnaaniassagatsigu. Imaluunniit tulliuttut, aajuku marluk. Atsisaasigut soorlu ilisarnanngillat, suminngaanneerpisi? Polar Seafoodiminngaanniit. Aap. Avi. Aap. Aamma Sikkilu. Aap. Ilissi qanoq katersuiniarnermut uunga sulivisi? Tassa Polar Seafood sinnerlugu suleqatigut sinnerlugit tamaaniippugut. Taava tassa suleqatigiilluta aamma tapersersuerusukkatta katersuiniarnermut aalajangernikuuvugut taava tunniussaqarusulluta. Aap, taava una nassataarsi maanna takutiinnarianngunnguatsiarparput, Polar Seafood tunissuteqarpoq. 50.000 kroner. Qujanarujussuaq. Aamma unnussiarnersi nagalluarisiuk. Qujan ilissilu. Aap, qujan. Aamma ukua aggersut atisaasigut soorlu ilisarnanngillat suminngaanneersinnaanersut. Air Greenlandiminngaanniit. Aap. Ja. Inga Dora Gudmundsdottir Markussen. Ja. Taavalu suleqataa? Qillaq Olsen. Aap. Ilissi Air Greenlandiminngaanniit qanoq katersuiniarneq ingerlappisiuk? Tassa tunissuteqarnikuuvugut katersuiniarnermut uani eqqugassat tunniunnikuuvagut. Taavalu soorunami kaammattorlutigit peqataaqqullugit sulisugut. Neriulluta taakkua aamma eqqugassat taama pikkunartigisut eqqugassamut imaat peqataassallutik. Taava aamma aajuna pajuguteqarpusi. Tassa aajuku 30.000 nalingani angalanissamut uppernarsaat. Taavalu aajuku Hotel Arcticimiit Greenland Traveliminngaanniit aamma tunissutit pajuuppagut. Tassa katillugit 40.000 Air Greenlandip aajuku pajuutigivai. Yes. Qujanaq. Neriuffiit Kattuffia qujaterujuupparput. Qujan ilissilu. Uunga ililaaginnariarutsigu. Qujanarujussuaq Air Greenlandimut. Aamma aajuku tunissuteqariartortut tulliit piareerput, ilissi kikkunnguunerpusi? Uanga Gerda Petersen. Anne Kirstine Olsen. Suminngaanneerpisi? Neriuffimminngaanneerpugut. Aap. Nuuk. Ikinngutaalu. Ikinngutaalu. Aap. Ilissi Nuummi Nuup immikkoortortaqarfiani qanoq suliniuteqarlusi katersuiniarpisi? Tassa bingorsuartitsinermillu, bingortitsinermillu katersuinikuuvugut. Katersuiniarnermilu bingortitsisarnermilu katersuiniartarpugut. Taava aamma takutissinnaanngorunerparput Nuup immikkoortortaqarfiani Neriuffiit Peqatigiiffia Nuuk qanoq pajuuteqarnersoq. 65.000 kroner. Aajuna assiliivimmi takutilaarparput. Qujanarujussuaq Neriuffiit Peqatigiiffiat Nuuk. Una illaarpap aappannguaq nassassuarsi. Qujanarujussuaq. Taava tassa qutsavigerujussuarpagut checkimik pajuuteqartut maanga ornigullutik tunissuteqariartortut, unnuup ingerlanerani aamma takusaqarfigeqqittarumaarpagut. Nappaassuaq kræfti tassa sineriassuatsinni inuppassuarnik eqquisarpoq. Napparsimasumuinnaanngitsoq aammali ilaqutaasut aammalu qanigisaasut eqqugaaqataasutut misigisimasinnaasarput. Nunatta avannaani pisumik maanna takusaqassaagut. Nappaassuarmik kræftimik eqqugaanikuulluni suliaritikkiartorluni kisimiilluni angalasariaqalersimalluni soorunami misigisaq aamma sakkortusarpoq. Ilaginni qanngivillunga ingerlaartarpunga kisima. Suliaritereerama, suliareerama, aamma ilaqarnanga aamma utima. Uani sorpassuit sakkortuut. Cecilia ukioq 2023-mi ukiariartulersoq kræftimik napparsimalersimalluni paasivaa. Tassa taamanikkut siorna ukiariartulersoq. Ingerlaannaq misissoraminga. Taava oqarpoq kræftilersimasup. Utaqqilaaqqullunga Nuummi aallarnissaa. Cecilia napparsimalersimanini peqqutigalugu nunaqarfik Saattuninngaanniit Uummannamut nuuttariaqalersimavoq. Uani sakkortoorujuuvoq. Assorujuk sakkortoorujuuvoq. Taavunnalaarusuttaraluarpungaluunniit aasarnerani alakkalaarlunga. Saattunukaratta utersaarluta siorna. Tassa Saattut takoqqinngilaq. Cecilia ukioq 2025-mi upernartoq paasitinneqarpoq kræftimik nappaataarussimalluni. Mobiilera sianertoq Nuummi. Oqarpunga aamma kræftera kræfteerussimasunga. Helgap ernera Niels Jørgen Sigurdsen nappaassuaq kræfti atugareerlugu 36-nik ukioqarluni ukioq manna aggusti naalersoq toqukkut qimaguppoq. Helga ernerigalualu nunaqarfimmi Ikerasammi najugaqarput. Erneratalu niaqorluttarnera pillugu kajusinermikkut Uummannap napparsimavianut nakorsiartinneqarpoq. 2010 ingerlanerani aasakkut niaqorngusaarpoq taava uniimigami. 21-mi aallarteqqippoq taamatut niaqorngusaarnera. Taava inuttaa immaqa niaqorngusaarnermini kiinaluttalerpoq. Aalisartuugami, aalisarsinnarluni soorlu imaluunniit amooriartorsinnarluni tikikkaangami imminut naallutiinnartalerpoq. Naluarput susoq. Aamma inuttaat soorunami naluaasulluni. Taava nakorsiartaraluarluni nipaalsaataannermik soorlu nunaqarfimmiillu. Nipaalsaat kisimi innersuunneqartut. Taava aatsaat kajusilluta maanga Uummannamut aggersarnikuuaat. Helgap eqqaavaa ernini napparsimalluni kisimiilluni angalatinneqarnerani ernumanerujussuaq pigisimallugu. Ernumanarpoq soorunami, ernumanartorujuuvoq. Nuliata annerusumik ingasammik soorlu puullaaqqinnginnissaa uanga aamma perusukkakku, nuliata attavinngunniuk ajunngilaq, ilaa sumiippit, ilaasussaavutit imaalippat, soorlu oqarfigerusunnartorujuugaluarlutik aamma soorlu mittarfimmi sulisut ila ikiulaarsiuk ila kisimiippoq. Puigorsinnaavaa, nalusinnaavaa suniarluni. Soorlu ernumanarlutik. Pissatseruttornerugaluarpoq kisianni nappaateqarami taamaalisinnaanngilaq ila taamani imannak ukioqarpoq, taamanikkut 35 ukioqarpoq januaarimi. Imannak isigisassaanngilaq, nalinginnaasutut 35 ukiulittuut pisinnaasoq kisianni qarasaaniikkami kræftia taamaammat killeqarpoq nammineersinnaanera. Helgap aamma inuit allat taamatut nappaateqarlutik kisimiitinneqarlutik angalatinneqartarneranik nuannarinninngitsut paasisinnaavai. Ingasammik aamma allat napparsimasut taamani nalaataqartut kisimiitteqqunartanngeqaat. Paasinarujussuarput kisimiitterusunngikkaat. Ilusannginnatsigu uunga qanitaralugit qanoq innersut napparsimasut ilaquttat qanigisat. Arctic Sportimi peqataanermi ilaanni immaqa assilineqarsimasoq assorujuk kusanarpoq. Nalaataqartut aatsaannguaq takusagut pitsaanerpaanut kissaappagut. Nipilersornerup silarsuanut massakkut nuussaagut, tassa tusarnaassagatsigit ilisimallualikkavut Miki Thomsen aamma Johannes Sigurdsen maanna tusarnaartussanngorpagut. Erinaq siornatigut tusarsimanngisarput maannakkut tappittussanngorpaat Taanna Johannes Sigurdsenip aamma Miki Thomsenip sanaarivaat ateqarpoq Malugivara. Johannes Sigurdsen aamma Miki, takanna. Malugivara qiviaramma pisarimma pinnaralunga. Malugivarami takusarparami pilerineri ilumoorpaa. Malugivarami takusarparami, malugivarami takusarparami, malugivara asagimma pisaramma kusagalunga. Malugivarami takusarparami, pilerineri ilumoortoq. Malugivarami takusarparami, malugivarami takusarparami. Suut inuit iluitut piumasarigukku, qilerummi piumasaqagaanni, iperarlunga silatussuseqaravit, iperarpagit noqqaa suunanga, suunanga ima iinnarlunga, qeqqiinnarnanga, iinnarlunga, piumasaqarpigara uanga naanera, kiffaanngissuseqaannarnera, tarneri oqimaassuseqarani, ikumaannartoq kusanaq uagut. Iluarnarivara sangiorneri, sangisuussusi takutiinnartarit, imminut nammassinnaanerit, allanilluunniit isumalluuteqarnatik. Malugivarami takusarparami, yeah. Malugivarami takusarparami, yeah. Malugivarami takusarparami, yeah. Malugivarami takusarparami, yeah. Det er bare donation, hva? Erinaq taallarlugu uani tassa tasioqatigiillualaavipput, qujanarujussuaq Johannes Sigurdsen aamma Miki Thomsen. Aap, tassa maannakkut qamani aamma oqarasuaatinik tigusartuni ersaartaattoqallattaasarpoq, taakkua aamma tassa aningaasanik annertulaartunik tunissisunik sianerfigineqaraangamik ersaartaappaluttarput. Laila Salling Taqqama piareersimavoq. Laila, kikkut oqaluutilernerpai? Ja, tassa amerlapput massakkut pattaanneqartartut, massakkullu nikorfaqatigivara Tina. Nå, Tina, du har også fået en stor donation. Det har jeg. Jeg fik 10.000 kroner fra Søren Lyberth ved HL Entreprise i Maniitsoq. Dejligt. Ja, fantastisk. Er der mange, der ringer? Ja, det synes jeg. Fra hele landet. Så det er spændende at være med til, og dejligt at tale med alle dem, der giver bidrag. Har du gjort det her før? Nej, det er første aften, jeg er med. Ja. Så, tak, fordi du er her. Selv tak. Tassa oqarpoq 10.000-inik tunissisimasoq Søren Lyberth Maniitsumit. Taava immaqa Nita. Du er godt nok flyvende, Nitter. Ja, det kører. Vi flyver derudad. Nå, jeg har hørt, du har fået en stor donation også. Jamen, det har jeg. Jeg fik et dejligt opkald fra Tasiilaq, fra Aron Jonathansen, som er formand for Neriuffik Tasiilaq, og donerede 10.100 kroner. Okay. Så det er jo dejligt. Ja, ja. Fantastisk. Ja, det er fantastisk, og de ringer jo fra hele Grønland, og alle vil gerne hjælpe, så det er dejligt. Ja, og mange tak, fordi du er her. Jamen, det manglede bare. Det er en god sag. Vi skal alle sammen hjælpe til. Lige præcis. Qujanaq. Ja. Tassa Nitter aamma 10.000 kroninik og 1 krone tunisissimavoq. Taava aamma uani pattaattoqartoq aatsaannguaq takugakku. Aperinikuunngikkaluarpara apersorsinnaanerlugu, kisianni immaqa oqaluussaqalaarami massakkut. Kisianni tassa sianersinnaavusi 36 37 38-mut, taavalu maaniittut makkua oqaluullugit. Oorit taakku atorfissaqartissavarpagut, taamaammat tapersersuiniaritsi. Aamma immaqa kinamaannaajun oqaluttuassaqartoq. Una oqaluussinerani allamik oqaluttuassalimmik. Illit. Hej. Oqaluttuatsialik. Oqaluttuatsialik. Oqaluttuatsialik, aappi. Utoqqaat sianeqattaartut. Ernutai katersisaqattaarsimasut. Taava nuannaralugu taanna. Aperineqarama oqaatigerusuneriga. Meeqqat amerlasoorujussuit tigusaqattaarpakka soorlu katersuissimallutik tunniussisut. Torrapajuk, qujanarujussuaq. Meeqqapajuit. Qujanarujussuaq. Ilis. Taava massakkut Noramut mikrofon tunniutilerpara. Aatsaat Tassa aajuku assiakkamik pajuuteqartut maanga suli takkussortuarsinnarput, una tulliuttoq soorluuna aamma ilisarnartoq. Nivi Olsen. Nivi, illit suna tunuliaqutaralugu maanga orniguppit? Tassa naalakkersuisut tamaasa sinnerlugit pajuppunga. Nappaassuarmut kræftimut akiuiniarnermut peqataarusulluta, suliniaqataarusulluta, aammalu naalakkersuinikkut suliatta, suliarpassuatta avataatigut isumaqarpunga aamma pisussaaffeqarluta maani tunniussilaassalluta. Unnussiornersoq maannamut qanoq ingerlava? Tassa nuanneqaaq, aamma malinnaaqqissaarpugut, inuit qiimapput, aamma neriuuteqarput. Ajoraluartumik nappaassuaq kræfti tamatsinnut eqquisarpoq, taamaammat tapersersornaqaaq aamma inuit nunatsinniittut kissaatigeqaara angerlarsimaffimminni aamma tapersersuilluarumaartut. Ilissi tapersersueqataanissinni pajugussi maannakkut takutiinnarsinnaanngorunarparput. Naalakkersuisut sinnerlugit pajugutersi kisitsisitaa taaginnarianngorpat. Ja, tassa 50.000-imik pajuguteqarpugut. Naalakkersuisoqarfik tamarmik tunisilaarnikuupput malittarisassat malillugit killeqartarmat aamma tunisisinnaanerput. Kisianni tassa tunniussinnaasarput tamaat tunniussivugut. Aap, Neriuffiit Kattuffiat qujaterujussuarparput, Nivi Olsen. Qujavunga aamma uanga. Aap, una siakkitaa tigulaaginnassuara. Aamma ilissi unnussiorluarisi. Taava siakkimmik pajuguteqartoq, aajuna aamma soorlu unnuk manna siusinnerusukkut takunikuullugu, tamatumuuna illit suna tunuliaqutaralugu maanga? Ja. Ima nunaqqatikka sinnerlugit Kangaamiormiut pajuguteqarpunga. Kangaamiormiut katersisimapput 20.445 kroner. Sullinnappugut. Kangaamiunut qanoq katersuiniarnikuuisi? Ima paasinngilara kisianni tassa una Kangaamiormioriarama taamaallunga tunniussinnaaneriga aperimmata tunniuppara. Aap. Kattuffik qujaterujussuarparput. Aap, qujanaq. Aap, 20.445 kroner. Kangaamiuninngaanniit. Aamma aajuna pajuuteqartoq tulleq piareersimavoq, illit qanormaa ateqarpit? Nikkulaat Nikku. Aap. Uanga Paamiormiut katersorsimasaat kattuffimmi siulersuisut issiaanni sinnerlugit apuukkiartorpara. Paamiormiut katersorsimavaat aajukua 61.667 kroner. Tassa. Aamma Paamiormiut katersilluarsimaqaat. Tassa malunnartarpoq ukiuni kingullerni inuttoorsuunngikkaluarluni illoqarfik assorsuaq katersillaqqippoq taakkua. Angungajaavittarpaatigut uagut Nuummi. Nikolajillu unnussiorneq qanoq ingerlava? Assut nuannerpoq aamma, aamma pissanganarpoq qanoq naammassiguni isikkoqassanersoq. Kisianni tassa sunaluunniit tamarmik atorfissaqartittaratsigu. Tassa suna tamaat naammagaarput. Qujanarujussuaq pajugutissinnut. Aajuna Paamiormiut sinnerlugit Nikolaj maanga pajukkami, aajuna Paamiormiut pajugutaat Neriuffiit Kattuffiat qujaterujussuarparput Paamiormiut katersuiniarsimanerannik. Taava aamma tunissuteqariartortut tulliit aajukua takkupput. Atisaasa ilisarnaataasigut soorlu pasinangajassinnaasoq, ilissi suminngaanneerpisi? Uagut KNI-minngaanneerpugut. Sisimiuninngaanniit. Aap. Ilissi qanoq KNI-mi katersuiniarpisi? Tassa nuannaarutigaarput KNI-minngaanniit suliniut una. Uagut aamma ukioq manna peqataaffiginiarlugu najuussinnaagatta. Sulisut katersipput, sulisut assigiinngitsutigut katersinikuuvugut kaattaassinikkut. Taavalu KNI designi naneruusarfinni pisigaanni ataatsimik 20 kroner Neriuffiup Kattuffianut nakkartarpoq. Aap. Taava maannakkut KNI pajugutaa takusinnaanngorunarparput. Tassalu 79.550. Aap. KNI pajugutaanut qujanarujussuaq. Aamma unnussiornersi nangilluakuttoorusiuk. Qujanaq ilissilu. Aap, aap. Una siakkiunga ilissavarput. Suu. Tassa katersuiniarneq suli ingerlavoq, periarfissat arlariit atorneqarsinnaapput, soorlu takullattaagipput, oqarasuaatikkut ilisarnartut sianerfigalugit tunissuteqartoqarsinnaavoq, 36 37 38 ammavoq, takanna sianertikuttoorniaritsi. Aamma SMS atorlugu eqquiniaasitsineq ingerlavoq. Eqqaamallugu SMS atorlugu eqquiniaqataassagaanni Tusass immersimasussaammat, taanna isumagereeraanni 1880-imut SMS-erluni unnuk manna Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu eqquiniaasitsinerani peqataasoqarsinnaavoq. Maanga qaqqarsuit qilammut naapitsillugit. Imarloq qamanngaanniit ingerlaannarpoq, maani inuuvugut. Maani tunuanni kangerluit nunaqarfiillu illoqarfiup aqqutai ilanngullugit. Pinngortitamik qaninnerpugut. Imminullu qaninnerpugut. Tasiilaq tassaavoq uagutsinnut uummat. Ulluinnarni qaammaqqutit piffissani allanngorarluni allanngortarput. Neriuppiit katersuiniarniat nuna tamakkerlugu tapersersorparput. SMS-eritittarput F100-imik gavekortimik eqquiniaqataallutit. Neriuffiit Kattuffiata siorna 2024-mi katersani imatut procentinngorlugit atorpai. Katersinermi aningaasartuutit 23,52 procent. Sulisoqarnermut 20,15 procent. Legatit allallu kræftimut suliniutit 28,63 procent. Allaffissorneq 4,22 procent. Siulersuisoqarneq 2,81 procent. Illutaarnissamut ileqqaakkat 20,67 procent. Neriuffiit Kattuffiata naatsorsuutai naalagaaffimmik akuerisamik kukkunersiorneqartarput. Tassa oqarasuaatikkut sianerluni tunissuteqarfigineqarsinnaasut maanna pulaarpagut, aamma ersaartaattoqarpallappoq, suminngaanniit ersaartaanneq pinerpoq, taanna erniinnannguaq ornissinnaajumaarparput. Oqaloqatissarput tulleq maannakkut qujanartumik ulapittorujussuugami. Tassa Inuit ilisarissaajunnarsivavut assammik arsarnermi arnat nunanut allanut unammisartut maani unnuk manna oqarasuaatit aqqutigalugit tunissuteqarnermi sianerfigineqarsinnaapput 38 37 38. Arnat Islandimeeqqammerput, angutitaat maannakkut Islandimiikkamik tassani peqataanngikkallarput. Nivi J. Petersen oqaloqatigilaartussaagaluaratsigu ulapikkami, taava maannakkut oqarasuaat soorlu ilerpallakkaa. Nivi, oqaluttuassaqarpalupputit? Ulapeqaagut, Ilulissani malinnaapput, Itillermi kiosk Itilleq ikisivoq, aamma utoqqaat illuanni Ilulissani sianerput ikisiniarlutik. Sinerissami malinnaasorujussuorpasipput. Ja. Ikisisianeraangami suna oqaluttuuttarpaasi? Soorlu aamma utoqqaat illuanniittoq oqaluttuarpoq. Nammineq katersisimalluni atukkiisarluni renteqartillugu. Taava taakku rentit atorlugit ikisisinnaasimalluni. Ila sulilluarsimaqaaq. Ila, ja. Siangortoqaaluppit imaluunniit qanoq unnugu ilinnut ingerlava? Siangortoqaaloqaaq, sivikitsumik qasuersaartarpugut. Ja, qujanarmi suliassaqaannaavittusi. Ja. Aap, suu. Aamma ikunga illuallaqqilaareerutta aajukua tassa oqaluttuamik nuannersumik nalunaarutisarpallappugut sorleq. Aajuna Palle Frederiksen, qanoruna oqaluttuassaqarpaluttutit? Tassa ikisisoqartoruna Neriuffik Upernavimminngaanniit 10.000 kroner. Aatsaat annertuumik ikisisut. Aa, qujanartoq. Ja, qujanaqaat. Aa. Unnugu ilinnut qanoq ingerlava? Tassa nuanneqaaq. Sianillattaapput, kisianni sianernerusinnaapput. Aa, qanoq sineriassuatsinni sumiiffiit assigiinngitsukkaarput? Ja, taama Tunumi, Tasiilami, Upernavimmi, Nuummi, Sisimiut siangupput. Aa, 36 37 38 atorlugu sianertoqarsinnaavoq. Qujanaq oqaluttuarnut. Qujanaq, ilissilu. Qujanarlu ikisisunut. Aap, qujaffigerujussuarpagut. Taava maannakkut aamma oqaloqateqariartoqqaalaarallassaagut ikunga illuallalaannguariarluta. Ikani aajukua oqarasuaatinik tigooqqaasut qanormaa ateqarpit? Pilunnguaq. Pilunnguaq Rosing-Hviid. Ja. Pilunnguaq, unnugu ilinnut qanoq ingerlava? Ups. Ajunngilaq. Aa. Sianertoqallattaarpoq. Sianertoqallattaarpoq. Aa. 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 Aajukua sanissinni aamma isikkamik arsaattartut ulapputupilorujussuupput. Unnussiornersi ingerlalluarisiuk. Qaa, siangutikuttoorniaritsi 36 37 38 aamma ilisarnartut. Aa, tassa sianerfigitillattaapput. Taavalu ersaartaattumik tusaraangatta tassa paasinarsiinnartarpoq annertuumik ikisisoqarsimasoq. Aap, aajuna aamma. Aili Lukassen. Aili, unnugu ilinnut qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq, ikisisut amerlapput. Nuannersuarpoq. Aamma attortinnaqaat. Aap. Qanoq sineriammi agguataarsimappat qanoq? Tassa agguataaqqarsuarput, allat Savalimmiuniittunngooq suliartorlutik. Allat qanormaa Ilimanami inillit nunaqarfeeqqat tassa akulereqqarsuarput. Ja. Aa, unnussiorneq najilluariuk. Qujanaq, ilissilu. Aa, suli siangutikuttoorniaritsi 36 37 38. Tassa aamma ukua sianguttut saniatigut SMS-erluni 1880 SMS-erfigalugu tunissuteqartoqarsinnaavoq. Aap, tassa una nappaasoq oqaloqatigiartulaassavarput. Jakob Nitter Sørensen, det går bare derudad for dig. Jamen altså, som vi siger, vi er flyvende. Som du ville have sagt, Noah. Men hvordan landede den? Jamen, det var en blød landing efter en god tur. Det var Nuuk El, der lige ringede ind og donerede 10.000 kroner. Nuuk El fra Nuuk. Ja. Så de har sat strøm til indsamlingen, ja, som du også ville kunne finde på at sige. Okay. Men rent geografisk, vi er jo et kæmpe stort land. De opringninger, der er kommet til dig, har det været fordelt rundt omkring? Ja, det er fra hele landet. Altså, jeg har snakket med folk i Nordgrønland, Upernavik, Qeqertarsuaq, mange fra Ilulissat. Jeg har talt med folk fra Nuuk, Qeqertarsuatsiaat, Nanortalik og Tasiilaq. Så det har været sådan over det hele. Ja. En kort pause for dig. Det har måske været en travl aften indtil videre. Ja, vi har ikke tid til at holde pause. Vi skal jo svare telefoner og samle ind, så det har været en god aften, og vi fortsætter. Okay, tak for din tid lige nu. Ja, selv tak. Ja, tassa maannakkut Jakob Nitter Sørensen 10.000 kronimik Nuuk Eliminngaanniit tunissutissisoq. Tassami tunissummik tigusisoq Neriuffiit Kattuffiata katersuiniarneranut tunisisoq taanna takutsiareerparput. Taava maannakkut tunissuteqartut tulliit tikilluaqqunissaannut piareeriartorpugut. Maanga inissilaariarluta, illit kikkut sinnerlugit pajunnerputit? Atammimmiut sinnerlugit. Atammimmi Neriuffimmi katersuisimapput aamma 15.000 kroner. Atammimmiut, qujanarujussuaq. Tassa Neriuffiit Kattuffianni siulersuisuni ilaasortat maaniipput. Taavalu Neriuffiit Kattuffiata sineriammi immikkoortortaqarfiisa tunniukkusutaat tjekkinngorlugit maanga pajugutigisaqattaarpaat. Aajuna Neriuffiit Kattuffiata nunatsinni siulittaasua Inger Eriksen. Ingeri, qungujulangaaravit? Suu, tassaana, qamani taasaa taanna Tasiilami. Taaminnaa oqaluartuaraa taava oqatsauaa. Nagu. Imaattoq. Taakkuukkua aamma taamatut aamma Tjekkimi ila. Aap. Tunniussinerat erseqqissaatigerusullugu. Tasiilami aatsaavissuaq taamatut katersipput, aamma peqatigiiffik nutaajuvoq. Taamaasillutillu katerserneqarnerat pakkatitsissutigisariaqaraluarporluunniit. Torrak nuanneq. Aap. Suu, qujanaqaat. Kisianni pakkatitsissutiginngikkallaраarigut ukua tunniussannguit iluatinnaqaat. Suu, ilumut. Atorfissaqarteqaasi, qanoruna annertutigisumik katersisi? 10.100 kroninik katersisimapput. Aalisiullermeertut. Tassa, Tasiilammiut katersaat. Torrak ila. Aali aallarterlaat. Suu. Ingeri, unnussiornerit maannamut illit qanoq maannamut ingerlava? Nuannerpoq, assorujorujussuaq nuannerpoq aamma taamatut tutsaqallattaasut, qamani pattaatillattaasut. Aa, pilluarnaq misigisimanaq tapersersorneqarluni nuna tamakkerlugu qanoq pingaartigisoq aamma ersaritsigisorlu. Nuann. Aap. Uummatikkut kissalaarnaq. Aap. Immaqa aamma aqagunnerani pissanganeq Ingerimiissimassooq. Suu, sinnarlukujuusannikuuvoq. Suu, piumasaanani Fantallunga aallartittaqattaarnikuuvunga unnuaq imaat fjernsynilaartariaqarlunga imaluunniit internetti ikilaartariaqarlugu. Aap. Piffissap ilaani kisianni tassa ila ulloq taanna takkumma aamma qiasunngunalaarami. Aap. Ila imaannaanngitsuugami taamatut ima akisussaaffimmi tigusilluni qaavatigullu aamma nalunagu sineriammiut tamarmik, aamma uummatertiattorlugu taamatut ikiuukkusuttut ikiuuttullu tunniussisut, tamarmik tussunngunarput. Suu. Aap. Unnussiornerit nangilluakuttaariuk. Qujan, qujanarsuaq. Aap. Qujanarsuarlu. Aap. Ja. Tjekkimik tunissuteqartuninngaanniit maannakkut tassa erseqqissaatigissavagut oqarasuaatikkut sianerluni 36 37 38 atorlugu tunissuteqartoqarsinnaavoq. Taava taassuma saniatigut aamma SMS-ikkut nalunaaquttap akunnikkaartumik eqquiniaasitsineq maanna tassa ingerlarsuleruttorpoq makitsinissaq, tassa erinarsorujussuanngitsoq tulleq pisussaavoq, eqqugassat pilerinartorpassuit 1880 atorlugu SMS-erluni eqqorniarneqarsinnaapput, eqqaamallugu SMS atorlugu eqquiniaasitsinermut peqataassagaanni Tusassip immersimanissaa unnussiornerput aallarnerlugu takusassianik takutsiarparput Tusassi qanoq immerneqarsinnaanersoq. Aamma taassuma saniatigut MobilePay atorlugu nuussisoqarsinnaavoq. Tassa unnussiornerput taamaasilluni ingerlarujoortuarsinnarpoq. Taava unnuup ingerlanerani nipilersortunik takusaqaqqittussaavugut, aamma taassuma saniatigut katersuiniarnerup killiffia aamma paasinialaartussaavarput, taamaasilluta killiffik tassami siakkit tunissutigineqartut qamanilu oqarasuaatikkut sianerluni tunissutigineqartunik nalunaarutiginnittarfimmi oqaluttuat tusartakkagut malillugit aningaasat isaanerat ingerlalluarpasippoq qujanartumik. Taava taamaattumik aamma unnussiornitta ingerlanerani killiffissiuilluta tassa aningaasat isaatinneqartut kukkunersiuisartunit nakkutigeqqissaarneqarput, taakkulu killiffimmik aamma nalunaarutiginnittussaapput. Taava tassa unnuk manna SMS atorlugu eqquiniaasitsinermi eqqorneqarsinnaasut ilagivaat umiatsiaq. Ilaa sineriassuatsinni najugaqarpugut imaanut attaveqartorujussuulluta, ingaasariartarpugut, aalisariartarpugut, aamma tassa tuttunniarnermi ulloq kingulleq ullumikkut. Taamatut angalanermi pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq tassaavoq umiatsiaq. Siorna aamma taamatut eqquiniaasitsisoqarnerani umiatsiamik eqquisoqarnikuuvoq. Kisiannili eqquisoq tassa sineriammi maani Nuumminngaanniit apuussiffiginiarneqarnikuuvoq, tassami maanngaanniit ungasiartorujussuarmik najugaqarpoq Qaanaami. Taanna umiatsiaq utaqqineqarnikuuvoq, tassami assartuiniarnikkut nalunngilarput Qaanaaq ilaatigut utaqqinartunut ilaasinnaasoq. Umiatsiaq inussaminut apuummat unnia nunaqqataasut persuarsioqataallutik umiatsiartaartumik aamma nuannaarutigineqataasimasut, taanna takulaariartigu. Uanga Susanne Petersen Qaanaaminngaanniit, arlaanni Neriuffik katersuiniartitsileqanga umiamut makitaaqqavunga 570 Puuka. Aggerpoq nuannersoq makitaavunga uppernanngitsup iluunersoq. Taava malinnaaffiginnguaqqaariga ukiup ataaseq utaqqeqiga. Aajorniggaata tungaanut, imarorniggaata tungaanut utaqqeqqaariga, taava umiarraaq aggiallagginnarumma malinnaaffiginnguaqqaariga tikinniggaata tungaanut. Taava umiarraarmut aeqqaaripput inughuillu. Nuuliarraarmut inughuinik pioqqaarlutik, taamaattumik eqquilluni makitaulluni umiarraarmut. Ussaggaarummi takoqattaaleqangakku umiartalik, taanna pileripiluuneqqaarriga aggerpoq. Taava ima peqqaarpanga: Jee, umiartaajaaleriunga, ima pinngialugginnaqqaarpunga. Una eqqorluarrinnaqalugu. Nuannaapiluuneqqaarpunga, tapersersuillungalu, una nappaussuarmut eqqugaavut amerlasiorrummata. Uppernanngitsoq, qiaqattarlunga, nuannaaqattarlunga, nipaoqattarlunga. Qaavunga. Tuppallertupiluunersuugama aggerpoq. Tuppallileqangama nipahupiluunersuullunga, qiaqattarlunga, nipaoqattarlunga. Tamaasa atoqqagikka mihiissut. Siullermik siorapaluliaramahugut uuttortarlugu ima ingerlaqqunngitsunnguamik ingerlalluta, taamalu aatsaat siorapalumminngaanniit imaavunga aatsaat ingerlaqqunngitsunnguamik ingerlalluarluta atorniggaata tungaanut. Angallateerajaaqiga imaanna ilakkalu. Qikertanut, Kangerlugguarmut, Pituimmut, umimmanniarluta, Quarautinnut aggerruakkua kiakkut nuannersorua. Qasseriarlugu kia hiorpaluliaqiguma. Ilaquttakkalu. Angalaariaqqartugut ilaquttakkalu Sisimiuninngaanniit tikeraartukka angallateqikka pitu iliarlutalu, qitornakkalu peqatiillugit. Nuannisaqigut ernutanngaakkalu angalaaqqaaraagut aggerruaqaagut. Atta sungiusarluaqqaaraanga hiorpalummiikkama, umiat allat malersorlugit kisimiillunga uuttortaleqqaarlugu nangiarluasukkalaarlunga, siullermik utersaalillaalaartunga hiorpalummut taakkua umiartortut suleqaat, utersaarsinnaleqisungaakku nangiartoruugama. Naa, uuttoruk ajunngitsorujussuuvoq ingerlanialugit ajugoormi maliggaq. Maleqqaarikka kisimiillunga ingerlarunngilluarnunga hiorpalup qinnguanut taqqamunga. Taava kaavillugu kiatai kuukkanut anguteqisunga. Aattaluunniit taqqikkajugguugaannga kisermiorluaruttunga sungiusarlugu. Taava anguteqisunga kuukkanut, taava kuukkanut peqisugut appaliarruit tagiartorummata filmiliortut peqatiillugu. Erinitsallualeqangama, uuttunnguaq laraatoq umiartorlunga. Kiarraa amuallaalaarlugulu, nangiartunnguugaangama uuttortarnialuttuuggullugu. Kiaqqeqiga nangiartoruugama. Kiaqqissaa, kiaqqissaa amuarlugu. Uuttunnguaq lara ikeqisunga. Aullarragunnguartunga. Aullarataarraarsinnaqijunga, ingerlaleqijunga, ingerlarunngilluarnunga, pigama, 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 pigama. Kiatai anguteqijunga hiorpalummut imaapeqijunga inussiaq isinnartorugaanga. Anguteqijunga. Tikeqijungali iluarriallagit. Tassani uuttortaqqaariga. Qujaviigamagikka Neriup immiut, taima kateriniartitseqattarmata pilerinartupiluunerriassut. Tassunga ilaaviarmiunga kateriniartitsilerussi. Eqqugassaatit pilerinartupiluunerrummata. Qujanarlu, qanormaa tamassinnut. Nuannersorua makitaalluni umiarraarmi. Nunatsinni illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilu ataatsimeerneq ikioqatigiinneq nukittoqqutigineqartarpoq. Kisianni nappaassuarmik eqqugaasoqartillugu ikiortissat ungasinnerusuusilertarput. Amerlasuut nappaassuarmik eqqugaasimatillutik kisimiittutut misigilertarput. Ikiorneqarnissamut nakorsaasarneqarnissamut periarfissat amigarmata. Atugassarititat nunatsinni peqqutaallutik nappaammut sorsunnissaq sakkortunerusutut misiginartarpoq. Tapeeqataagit nuna tamakkerlugu katersuiniarnermi. Ataatsimoorluta avinngarusimanerusut aamma ikiortigit. Kisimiittoqannginniassaaq. Tallimanngornermi oktoberip 31-ani katersuiniarneq KNR-ikkut toqqaannaq ingerlanneqassaaq. Tapeeqataasinnaavutit MobilePay-ikkut nuussillutit 82 26 87-imut imaluunniit toqqaannaq sianerlutit 36 37 38-mut. Ila. Inooriaaseq sakkortuallaanngitsillugu ataatsimoornerulertarpugut. Imminut paarivugut sakkortusaartup qaamanerup qimattarnissaa pinngortitsinniarlugu. Pinngitsoortinniarlugu. Qaamanerup qimattarnissaa ingerlaartittarparput. Neriuppiit nuna tamakkerlugu katersuiniarnerat tapersersorparput. Qanorlimi aamma umiatsiaaqqamik eqquilluni nuannertigaa taanna Qaanaaminngaanneersoq nuanneraluaannarpoq. Tassunga ilaatigut tunngatillugu maani pulaartoqarpugut, pulaartorivarpullu Neriuffimmi allaffimmi aqutsisoq Bent Møller, haluu Bente. Ja, haluu. Taanna oqaluttuaqqaalaarsinnaaviuk umiatsiamik eqquisimasoq siorna eqqorsimasaa aasaq manna aatsaat tigusimasaa? Tassa siorna katersigatta umiarsuit kingulliit aallareernikut pajuttut Qaanaamut. Taava ukioq manna aatsaat umiarsuarmi siullermik tigunikuuaa. Eqqaamavara aasaq sianerma eqqukkanik tikimmat pikiartoriarluni imminnut umiatsiaaqqanik aasimavaa aqqutaani inuit inussiarnersuit pilluaqqusisorpassuit assut. Imaat ullut puigunaatsutut. Qanorlimi taamatut eqquilluni nuannertigaa. Bente, ima tamakkua soorlu eqqugassat annertuut, umiatsiat, biilit allallu. Qanoq suliarisarpigit soorlumi eqquisoqarpoq unnummut arlaannik immaqa Tunuminngaanniit imaluunniit avinngarusimasuninngaanneersoq. Qanoq pisarpisigit? Tassa ukua eqqugassat annerusut isumaqatigiissuteqarfigereertarparput soorlu umiarsuakkut nassiussassat Royal Arctic Line. Taava periarfissaq siullerpaaq atorlugu imaat eqqukkut nassiunneqartarput. Oqitsuararsuuvoq taanna suliassartaa. Takuat. Taamaalillutik apuunniarsarisarpasi. Immaqa sapinngisassinnik aqqusiulleq immaqa. Tassa aamma aqqusiulleq atorlugu umiatsiaat Qaanaamut apuuppoq. Ukumi soorlu minnerit eqqugassat taama oqarsinnaagaanni tassami oqinnerit, qanoq pisarpisigit soorlu pisissutissat gavekortit allallu? Soorlu gavekortit assersuutigalugu eqquisimasoq ataasinngornikkut paasisarpoq, ila paasereertarparput taava paasissutissat assigiinngitsut uagutsinnut ataasinngornikkut apuuttarput. Taava soorlu oqartap Brugsenip gavekortiliuvoq Sisimiuni eqquisoqarsimappat. Ulloq taanna Sisimiuni pajunneqassaaq Brugsen Sisimiuniit. Imatut paasivara taava soorlu inupparujorujussuit ilannguteriataartarput ikiuullutik apuussinissamut. Taama taanna tamakku aamma tassa suliaqutaasarsimassapput ikioqatigiinniarneq, imaluunniit suleqatissarsiorneq allallu eqqarsaatigalugu. Tassa arlaleriarluni aaqqissuisariarluni attaveqalernikuulluni taakku attaviit taakku oqitsuararsuusarput taamatut nalunngereeraanni. Unnummut soorlu eqquisut taakkua soorlu sianeriarpata eqquisimallutik immaqa Nuumminngaanneersuunngitsut. Taava qanoq ullut tulliuttut ilinnut tassa suliassat suussappat? Tassa paasissutissat uani nassiunneqartarput, attaveqaatit qanoq innersut. Taava uanga ataasinngornikkut eqquisimasut attavigisarpakka. Ja, qujanaq Bente aamma illit maani pulaartuulaarsinnaagavit, unnummut aamma ilissi iluatsitsilluaqqunaqaasi. Qujanaq. SMS-erit stop A 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop B umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop C ATV-mik eqquiniaqataallutit. SMS-erit stop D aquuteralammik eqquiniaqataallutit. MobilePay-kkut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Katersuiniarneq tapersersussagukku taamaasillutillu SMS-ikkut unammisitsinermut peqataassaguit Tusass atuisuuffivit oorinik imaqaqqaarnissaa isumannaaqqaassavat. Salduit imaa paasiniarlugu saldo 1800-imut SMS-ikkut nassiussinnaavat. Tusass atuisuuffik immerniarlugu ima isiorsinnaavutit: tusass.gl-imut iserit, quppernerup ataatungaani immertagaq immeruk tooruk. Mobiilivit normua allaguk aappassaaneerneratigullu isumannaarlugu. Ingerlaqqigit tooruk. Tusass atuisuuffinnut aningaasat nuukkusutatit amerlassusissaat toqqaruk. Ingerlaqqigit tooruk. Kortivit normua ulloq atuukkunnaarfissaa kisitsisillu qularnaarissutaasussat allariarlugit akiliigit tooruk. Akiliinerit iluatsippat akiliisimanermut uppernarsaat nuissaaq. Qujanaq kræftimut akiuiniarnermut tapersersuigavit. Taamaalerikatap. Sukkaqaaq nalunaaqutaq massakkut. Suu, suleqalerpa? Tassa massakkut makitsisussanngorpugut, umiatsiamik eqquisussat makipparput. Aa, ittunit. Aap, arraa Ittunatsi utoqqatserpunga kukkusuan. Umiatsiaq eqqartoriaratsigu aatsaannguaq. Ittunatsiminngaanniit 20.000 kronit makinneqarpoq. Taavalu tassa eqquisoq. Tadadadun, dun, dun. Johan Løvstrøm, Nuumminngaanniit. Pilluarujussuarit. Tassa taamaasilluni massakkut, tassa timepræmie, aallartittussanngorparput pingajussaat. Suu. Nalunaaqutaq akunnikkaartumik eqquiniaasitsinerit pingajuat maanna aallartippoq. 1880 SMS-erfigalugu taanna tassa eqquiniaasitsineq peqataaffigineqarsinnaavoq. Tassunga eqquiniaasitsinermut tulliuttumut, tulliuttuni makitsissutigineqartussamut taanna qulit missiliorlugu nalunaaqutaq killippat taanna makitsissutigineqarumaarpoq. Tassani pajuutigineqartut Air Greenlandip nalunaarutigereerpai. Annertusiartuaaq unnuk pissanganartumik ingerlarujoorpoq. Assut nuannerpoq. Aamma tassa pissangaatsigeqqisatsinnik. Aappi. Ilaa. Yes. Illit mikrofon tigoriarlugu. Suu. Katersinermita sumut killippa? SMS-erit stop E Air Greenlandimit gavekortimik eqquiniaqataallutit. Neriuffiit Kattuffiata siorna 2024-mi katersani imatut procentinngorlugit atorpai. Katersinermi aningaasartuutit 23,52 procent. Sulisoqarnermut 20,15 procent. Legatit allallu kræftimut suliniutit 28,63 procent. Allaffissorneq 4,22 procent. Siulersuisoqarneq 2,81 procent. Illutaarnissamut ileqqaakkat 20,67 procent. Neriuffiit Kattuffiata naatsorsuutai naalagaaffimmik akuerisamik kukkunersiorneqartarput. Tassa oqarasuaatikkut sianerluni tunissuteqarnissamut, nalunaarfigineqarnissaminnut, sianerfigineqarnissaminnut utaqqisut maanna isersimaffianiippugut, aamma taakku isersimaffianniippoq unnuk manna katersuiniarnermi aningaasat isertinneqartut pillugit nakkutilliisut kukkunersiuisarfik BDO-minngaanneersut aningaasanik katersanik maannakkut nakkutiginneqqissaarput. Pissanganaqqeqqinnaarpoq. Ja, vi er nået til det spændende punkt her i aften, at vi skal få status på indsamling indtil videre. Indsamlingen, den går videre selvfølgelig, indtil vi regner med senere i aften, at den først slutter. Men vi skal have en undervejsrapportering fra revisionsfirmaet BDO. Line Bech, det er dig, der er kassemester. Først, hvordan har aftenen været for dig? Jamen, det er jo gået så godt. Vi sidder jo her og kan følge med i, når der kommer de store donationer ind via telefon, og der er jo blevet klappet en del gange heldigvis, så det er jo rigtig dejligt at kan følge med i. Og så sidder vi og får nogle tal fra både Tusass og KNR, der sidder og registrerer de store indsamlinger eller donationer, der kommer ind, både på sms og via de her checks. Så det er dejligt at følge med i. Det går godt. Ja. I er jo revisionsfirma, så hvordan holder I øje med de donationer, eller hvor mange der er kommet ind indtil videre? Altså, lige nu stoler vi på det, vi får at vide fra Tusass, som sidder jo og har alt, hvad der kommer ind på sms, og KNR, der registrerer det hele. Ja. Så vores rolle er lige at holde sammen det store overblik, hvad der samlet lige er kommet ind. Det er sådan det, vi holder øje med i aften. Og jeg tror ikke, vi kan vente længere på, at de tal, du skal til at nævne. Line Bech fra BDO, Neriuffik, landsindsamling indtil videre. Ja, indtil videre. Midtvejs. Ja, indtil videre er der samlet 3,5 millioner ind, så det er et stort og flot beløb, der er kommet indtil videre. 3,5 millioner kroner indtil videre. Lige præcis. Wow. Det er et flot beløb. Fortsat god aften. Tak. I lige måde. Tassa maannamut aningaasat 3,5 millioner koruunit Neriuffiit Kattuffiat nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani katersorneqarsimapput. Una soorlu ilisarnalaartoq. Bastian Rosing. Hej. Unnussiorneq qanoq ingerlava? Tassa ajunngilaq, inuit ikisillattaapput, tapeeqallattaapput. Ja. Suminngaanniit sianerfigineqallattaavit? Nalunngisakka kammalaatikka ilaquttakka sianeqattaarujoorput. Qujanarpallaaqaat. Aap. Aap. Unnussiornermi qanoq ingerlava? Tassa nuannisarpunga, ulaperujoorpunga taava suliassaqaannavillugu. Tamanna pitsaavoq. Aap. Aana aamma saniani Rassi Ikila Abelsen. Rassi, illit unnussiorneq qanoq ingerlava? Aamma ulapingaatsiarpoq, ukioq kingulleq Bastiamut ajugaanikuugama massakkut kinguaqqarpasikkama sukataarpunga. Taava ataaseq sianerpoq. 24 timer arpassimalluni weekendi. Taava 1148 kroner katersorsimalluni. Kilometerpassuusimassapput ilaa. Aperinngilara qassit kilometeriunersoq kisianni. Kisianni nalunaaq. 24 timer. Ulluunnuarlu. Assut. Taava ilinnut sianertut suminngaanneertiterpat? Nunaqqatikkut Tasiilaminngaanniit sianeqattaarput, taakkuunerupput kisianni aamma soorunami sineriamminngaanniit sianertoqarami kisianni. Aap, aap, suliassaqartarneq qujanartumik suliassaqaannaavipput maani Neriuffimmi katersuiniarnermi suleqataasut. Una Saatuinnguaniittoq. Tassa taekwondomi nunanut allanut unammisartuniippoq. Tassa qanormaa ateqarpit? Angutinnguaq Nielsen. Angutinnguaq Nielsen. Angutinnguaq, illit unnuk manna qanoq, unnuk ilinnut qanoq ingerlava? Tassa eqqissiviullunga sianerfigitissallattaallunga suliaqarpunga. Ajunngeqaaq. Eqqissiviullunga. Aap. Suminngaanniit ilinnut sianerpammita? Tassa Kalaallit Nunaanninngaanniit soorlu Ilulissat, Sisimiut, Aasiaat, Upernaat tamakku inuinnaat sianillattaapput. Aap. Taava aamma eqqaarusuppara suliffeqarfiit pingasut ikisisimapput. Angunnguaq A/S 50.000-imik, Sisimiut Fish A/S 25.000-imik, taava Skibstømmer ApS 25.000. Taava katillugu 100.000-imik ikisillutik. Kakkaak aningaasarpassuit. Maannakkut tassa una tamakkerlugu katersuiniarnermi killiffik aatsaaginnaq nalunaarutigineqaqqammerpoq 3,5 millioner kroner maannakkut anguneqareersimalerput, sulilu unnuk ingerlavoq, suli sianerfigineqarsinnaasut tamassa piareersimapput. Taava maannakkut oqarasuaatikkut sianerfigineqarsinnaasut piareersimasut ilaat oqaluussaqarnerpa? Aap, maannakkuunngitsoq. Najaja Heilmann. Najaja, illit unnuk qanoq ilinnut ingerlava? Tassa aatsaat iseqqammerpunga, kisianni telefoni sianeqattaalereerpoq, qujanarpoq. Aap, suminngaanniit sianerpit? Narsamiit, Uummannamiit, massakkumut. Aap. Najaja, aamma toqqaannaq sianerniaraannermut? 38 44 36. Aap. Najaja Heilmann, unnussiorluarna. Qujanaq, ilissilu. Tassa aamma inummik toqqaannaq sianinngikkaluarluni, maanga oqarasuaatikkut tunissutigineqartunik nalunaarutiginnilluni sianernissamut periarfissaq ammavoq 36 37 38, tassani periarfissaavoq. Maannakkut nappaasoqaqqammerpoq. Aap, tassa uaniuna oqaluussaminut inuulluaqqusitilaariarlugu. Aap. Tassa oqaluttuamiguna nuannersumik apuussassaqarpalulersoq. Pia Broberg, unnuk ilinnut qanoq ingerlava? Ingerlalluarpoq, ulapinnarpoq, kisianni nuannerluni aamma. Aap. Taava oqaluttuassaqarpalupputit aamma? Ja, una oqaluttuarannguaq, ila, oqaluttuaq nuannersoq Brugsenip Kalaallit Nunaanninngaanniit sianertoqartoq tapiissutit annertuut tunniunneqarput. Taakkua Kalaallit Nunaanni Brugsenimi ilaasortat tamarmik amerlassusaata, qanoq ilanngaataanik tunisipput annertuumik. Ilinnut sianertut suminngaanneertiterpammita? Tassa siammasipput, Kalaallit Nunaat tamakkerpajaarlugit immaqa unnuk oqaloqatigivara. Aap. Ulapaartitaavit? Ja, ulapippugut. Qujanarmi suliassaqaannaavittusi. 36 37 38 atorlugu tassa sianerfigineqarsinnaasut maanna tassa piareersimalluartuarsinnarput. Taava tassa maannakkut ilanngutassiamik aamma takusaqaqqittussanngorpugut. Soorlu taanna aqqusaaqqaalaassuarput. Ateqarpunga Charlotte Heilmann. Ilinniagaranikuuara sundhedsmedhjælperisut, taava meritserama sundhedsassistentinngorpunga 2007-imi. Peqqinnissaqarfiup iluani sunikuuvunga ukiorpaalukasinnut aamma. Charlotte Heilmann ulluinnarni ilorti. 2019-imi napaamik leukæmiamik eqqugaareernermi kingorna 2021-mi patsitaarpoq. Kingorna peqqissartereerluni, qinnguartartereerlunilu kingunipiluutit atugarilerpai. Misinnarluniluunniit kræftimik immaqa annernarnerup timera tamarmi kingunipiluutit taakkua senfølgerne taasarpaat qallunaatut. Kingunipiluutit taakkua timinni aamma inuunermi sinnera naallugu atugassarigakkit. Inooqatiginiarsarivakka akueriniarsaralugillu. Naak katsorsartinneq anigoreeraluarlugu kinguneri ima nassuiarpai. Tassa taakku kingunipiluit strålillu kemollu kingunipiluit annertoorujussuupput, imaappoq timitsinniittut uagut nammineq pigut toqorartaramiuk akiuussutissarpassuit. Timitsinneeruusaaginnaavittussaallutik sivisumut inuunerput naallugu timitsinneeruusaassapput anniaatigisarlugit imaappoq. Makkua, qanormaa taasarpara, lægeqarfik. Naggussagut. Naggussat, nukiit, isikkat, singerni isikkat alut tamarmik annernartorujussuanngortaramik taamaasillutik. Pisukkusunnanngitsoq ilaa. Kingunipiluutillu sulisinnaanermut ulluinnarnilu nalinginnaasumik suliassanut kalluisarsimapput. Killilersugaasorujussuuvunga ilaa, soorlu sulisinnaanngilanga 4 timer, nikorfasinnaanngilanga 4 timer. Sulerusukkaluarluni kisianni killilimmik soorlu oqarsinnaavugut avatangiisitsinnut matoortitertut ilaa siornatigut iliuuserisinnaasagut susinnaajunnaarnikuullugu taava inuttusuujunnaajusalluni qanoq pinerpa, nukerutnerta kingornatigut pulaqqinniarneq erloqinartorujussuuvoq. Taamaakkaluartoq lorti siunissami isumagineqarnerulernissaq ataatsimoornerunerlu neriuutigai. Uanga kisima aqqusaagaqannginnama imaappoq amerliartortilluta kræfternikut, kræftertullu. Kemo taakkua pisarnera kinguneri, stråle kinguneri tamakkua. Timimut sunniutaanut inuttut kisimiinnarnermik ilaa qanoq oqassuunga ilaa allaanngikamiluunniit hypokonditut inuulluni ilaa anniangaarama. Nalunngisarpassuaqarpunga kræfternikut kisianni immitsinnut atanngilagut aamma tassuuna tungaatigut ilaa senfølger aamma nutaajugami. Nalunngilara kræfternikut arlallit timimikkut sunniutipiloqarrattaqattaartut uangaannaannginnama aamma. Taava googlerlugu Senfølgeforeningen amigaatigersuarakku Nuummi arlalinngornissatsinnut immitsinnut ikorfaqatigiilluta qanoq iliortarnissatsinnut sulerusunnaraluaqigama. Taava maanna pulaartoqarpugut, pulaartorivarpullu 55-inik ukiulik Svend Rosing Olsen, tamassa Svend. Qujan. Tassa illit aamma kræfteqarnikuuvutit. Aallaqqaataani aallarteriarutta qujanartumik aniguisimavutit taassuminngaanniit. Kisianni aallaqqaataani aallartillutit oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanorpiaq pisoqarsimanersoq? Siullermik paaseqqaarpara, imminut maluginiartarpunga iluaattoqartoq. Taamaalillunga anara misissortalerakku paasivara timik aattaqartoq. Taava tassa aallaqqaammut tupeqqaarpunga. Kisianni pisut ingerlaneranni uninngimmat taamaattuaannarmat taavalu aniasoq tipittoq anakkalu mikisuaraallutik taartuullutik. Taava misissuilersimagukku aapparalu sunaana taama tunngavissarsiorluta. Taava paasisaqaratta taakku Sundsømit takussutissat erlukkut inalugarsuartigulluunniit kræfteqalersimanissamik ersiutaasut. Taamaammat pasitsappunga. Ajortoqartoq. Taava tassa maani nakorsamut misissorteqqaarpunga. Misissuineq maani ingerlaqqaarpoq. Maajimi juunilu aallartilaarnerani. Tassa siorna. Siorna. Pisut taama aallartippoq. Taava misissortereeravit qanoq pivit? Siullermik maani CT-scannertillugu MR-scannertippunga. Taava kingorna Danmarkimut suliarisussanngorlunga aallartippaannga. Taava tassa suliaritipputit, suliaritereerlutit aamma tusarlerneqarputit. Tassa siorna tusarlerneqarpunga Inuiattut ullorsiorluta. Kræfteqalersimallunga. Taavalu soorunami imaat aamma uanga ilaquttakka eqqugaannikut ima uanga nammineq eqqugaanera uannut sakkortusimavoq. Kisianni taamanikkut aappara ilagivara annertoqqutingaarlugulu. Taava tassa juulimi strålertillunga aallartippunga kemonillu iisartakkanik iioratigalunga. Qanoq taava inerneqarpa tamakkua? Tassa strålerteqattaarninni kræftinnguussimasoq matuvoq. Oqaluttuarneq nakorsap nassuiaanera malillugu. Taamaallunga kræfti siaruaattussaajunnaarlugu. Taavalu suliarineqarnissannut tassami. Tullinnguulluni suliarineqarnissaq. Suliaritereeravit taava qanoq pivit, qanoq tusarlerneqarpit? Suliaritippunga kræftera peerpaat oktoberimi ukioq ataasinngoqqammerpoq. Tassa nakorsap oqarfigivaanga kræftera tamaat peerlugu. Svend, tassa nappaat taanna imaannaanngitsuuvoq, taamatut tusartarparput. Sakkortuvoq atuaqarluni taamatut oqaluttuarfigineqartarpugut. Qanigisani tapersersorneqarnissaq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Illit qanoq misigiviuk? Tassa qanigisani, qaniginerpaasani ilaqarnissaq pingaartumik nakorsap kalerriinnissaani qanoq pisoqarnera. Pingaarutilerujussuuvoq aappaqisaq qatanngut imaluunniit qaninnerpaasanik ilaginissaa. Taakkuupput tuppallersaasut annertuut. Tassa qujanartumik illit taanna nappaat anigorsimalerpat, qaangerpat. Kisianni tassa imatut paasivara ajoraluartumik aamma kingunerluuteqartartoq nappaat qaangereeraluarlugu. Taanna aamma illit atorpat? Suu, ilumoorpoq. Oqartoqartarpoq kræfterunnaarputit kisianni aatsaat kingunerluutaa takkuttarpoq kingorna. Uanga stomeeqarpunga qaammatit qulit sivisuvoq. Massakkullu qaammatit marlunngungajalerpakka stomeeqarunnaariaraluarlunga suli kingunerluutit atorpakka. Ullut ilaanni sakkortusinnaavoq, ullut ilaanni malugisimaneq ajorpakka. Aperilaarsinnaavakkit sunaakku soorlu kingunerluutit pineqartut? Soorlu ulluinnarni nalinginnaasutut inooqataavunga, sulisarpunga, aqqusinermi pisuttuartarpunga. Kisianni pisuttuartillunga nalinginnaasuunngitsumik nununeq atortorujussuuara. Kingunerisarpaalu ataasiaannarnanga aqqutaannaani angoorlunga. Tamanna aallaqqaammut uannut tupannarlunilu, uanga inuuninnut attuisorujussuuvoq. Uffalu aatsaat taama ukioqarlunga sooq taamaalissaanga. Kisianni pisut utertarnerani ima ajunngilaq. Tassa inuunerma ilagiinnarpaa akuerilara, akuerukku oqinnerussaaq. Massakkut tassa taama inuuvunga aqagu aamma soorlu taamatut tulleriiaarpakka. Tassa pingaaruteqartarsimavoq aamma akuerinissaa taamatut atugaqarneq. Ilumooqqissaarpoq. Sunaluunniit akuerinngikkaanni sakkortusigaluttuinnarluni timimut aamma sunniuttussaagami. Taamaammat timimi arlaanni akornutissersisimagaanni akueralugu oqinnerusarpoq. Inooriaatsimullu ilagitilerlugu. Taamaalilluni immaqa oqaraanni isumaluutissat kamak peertutullu suittaramigit. Svend, unnuk manna tassa qulequtarivarput Neriunneq, taanna nappaammik eqqugaasut, napparsimasut kiisalu aamma qanigisaasut tamanna tassa pingaartittarpaat pigissallugu Neriunneq. Ilinnut taanna qanoq pingaaruteqartigiva Neriunneq? Tassa Neriunneq aamma oqaatigerusuppunga. Neriunneruna, pavanngaanniit pajugut. Atortorissaarutinilluunniit immaqa nukittuneruvoq Neriunneq pigigaanni. Neriunneqanngikkutta, inuunerput oqimaatsorujussuusinnaavoq. Taamaattumik Neriunneq aamma aqagu Neriunneq, aamma suli Neriunneq. Nukiuvoq kikkunnut tamanut atuartikkusernaqaaq Neriunneq. Svend Rosing Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit, ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Qujanarlu uanga, qujanaq. Taava maanna ilanngutassiamik isiginnaassaagut, tassanilu sammineqartussaq tassaavoq nappaammik ilungersunartumik eqqorneqarsimasut ikiorserneqartarnerat taavalu aamma timikkut tarnikkut tassa ikiorserneqartarnerat taavalu aamma tapersersorneqartarnerannut tunngasoq. Nej, det er ikke altid lige nemt at nå ud til vores patienter ude på kysten. Vi forsøger selvfølgelig så godt som muligt. Det er jo ikke alle patienter, der bor steder, hvor vi har sundhedsprofessionelle til stede. Men vi forsøger at arbejde med dem, der nu engang er der, og særligt også med deres pårørende, hvis de har pårørende i bygden eller i byen. Vi laver rigtig meget undervisning af pårørende, for at de også kan hjælpe så vidt muligt. Fordi at vores største ønske er jo også, at patienten får deres sidste tid i byen eller i bygden, hvis det er det, de ønsker. Og der forsøger vi jo at hjælpe så godt som muligt ved netop også at have lavet noget sparring med de professionelle, der er til stede derude, eller med familien derude. Jeg ved ikke, om det er umuligt at nå ud til dem, men nogle gange er det svært. Det har hjulpet rigtig meget, at vi har de her palliative ambassadører ude på kysten, som vi ved, vi kan række ud til. Udfordringen ligger jo i, at der er skiftende personale. Det er ikke altid, at vores kontaktpersoner er til stede derude. Særligt i de helt små samfund, hvis vi skal sige det sådan, altså ude i nogle af bygderne, hvor at det sundhedsprofessionelle også kommer måske et par gange om året, eller der er det svært. Så der er, selvom der jo er et stort ønske om, at der skal være lige tilbud til alle i hele Grønland, så er det enormt svært at leve op til det. Vi arbejder med patienter, som har fået en skade eller en sygdom, og hvis de på baggrund af det har svært ved for eksempel at klare sig i de helt almindelige aktiviteter, man laver i hverdagen, så går vi ind og træner i de aktiviteter og de ting, som patienten har et ønske om at kunne klare igen. Der handler det meget om alle de aktiviteter, som de finder lindring ved at udføre. Så for eksempel, hvis de har et stort ønske om selv at kunne lave kaffe igen, hvis det betyder meget for dem at kunne gøre det, hvis de for eksempel har gæster, Så kan man gå ind og træne specifikt i den aktivitet igen, hvis de føler, at det er noget, der giver dem noget livskvalitet. Som ergoterapeut primært i forhold til den døende fase, så arbejder vi med, det kan for eksempel være lejringer, hvor vi arbejder tæt sammen med fysioterapeuter. Og det her med, hvis de har en masse kropsuro, hvordan at man kan hjælpe dem med at finde ro i kroppen og få noget lindring derigennem. Og så typisk mange af dem får også svært ved at spise og drikke i den sidste del af deres liv, hvor vi arbejder med at prøve, at de kan spise og drikke noget, der ikke er smertefuldt for dem, eller noget, som er nemt, og som de kan indtage uden for eksempel at få en lungebetændelse. Inden for palliation i Grønland, der har vi nogle forskellige ambassadører ude på kysten, som alle har været på en uddannelse her i Nuuk. Vi forsøges at mødes nogle gange om året for at drøfte tværfaglige cases og sparre med hinanden for ligesom at udvikle palliationen i Grønland. Det vi gør, det er jo, når vi er i kontakt med patienter eller med fagprofessionelle ude i byen eller i bygden, så sparrer vi jo løbende med dem. Har patienten et ønske om at få et specifikt hjælpemiddel, som de ikke har derude, så koordinerer vi med tilhørende by, som så skal have sendt noget ud til bygden via skib for eksempel. Ja. Det kan også være specifik medicin, som de ikke har ude i, hverken i bygden eller byen dertil. Så skal vi enten have medicinen fra landsapoteket her, eller helt fra Danmark af, fløjet op og så sendt videre ud. Vi har haft nogle eksempler på det her, hvor det er lykkes at løse sig til sidst. Ja. Men det er komplekst. Som palliativt team, så hjælper vi patienterne helt indtil de dør. Så det kan være de sidste dage og timer og minutter, alt efter selvfølgelig, hvor de er. Og det kommer an på, om patienten dør i eget hjem eller har et ønske om at dø på sygehuset. Men altså, vi vil jo gerne have dem i teamet så hurtigt som muligt for at kunne hjælpe dem helt fra start af. Så det er lidt svært at svare på, sådan, hvornår det er for sent at hjælpe en patient, fordi vi kan være der for dem i hele deres terminale sygdomsforløb, egentlig. Så aldrig? Aldrig for sent at hjælpe en patient. SMS-erit Stop A 1880-imut biilimik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop B umiatsiamik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop C ATV-mik eqquiniaqataallutit. SMS-erit Stop D aquuteralammik eqquiniaqataallutit. MobilePay-kkut akiliisoqarsinnaavoq uunga 82 26 87. Neriuppiit kalersiuiniarnera nuna tamakkerlugu tapersersorparput. Tassa Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu unnuk manna katersuiniarnerani tunissuteqarnissaanut periarfissat tassa suli ammakuttoorput 38 37 38 atorlugu tunissuteqarniartut. 36 37 38. Aap. 36 37 38. Taakku kisitsisitit tulleriit tullereeqqissaarput. Taakku atorlugit tunissuteqarnissamut nalunaartoqarsinnaavoq. Oqalussiaq taqqama oqaluttuanik nuannersunik katersipput. Taakku qanittunnguamik uterfigiumaarpagut. Taava SMS 1880 atorlugu eqquiniaasitsineq suli ingerlavoq. Aamma eqqaaqqilaarsinnaavarput unnussiornerput naggaserlugu kina biilimik eqquinersoq nalunaarutigiumaarparput, taannali sioqqullugu eqqugassaq aamma pilerinartorpissuit. Ja, tassa pilerinarsuarput, neriuppunga SMS-eqattaartusi. Tassami SMS-ernissigut pinnatassat taakkua pinnassinnaagatsigit. Ja. Tassa unnussiornerput taamaasilluni ingerlarujoortuarsinnarpoq. Unnuk manna tassa ilanngutassianik takusaqallattaavugut, sofami oqaloqatigiinnerit pipput, aamma umiatsiannattoq Qaanaami qanoq pinnattaaminik ilaa tikittoorniasaarsimasut takuarput. Qujanaqaarput tikissimammut ukioq manna. Ilaana, suu. Suu. Immaqa aappaagu imaarnissaanut qilanaaqqilereerpoq. Taavami soorlu Ingerlalera massakkut unnummut, ingerlalluarsuarput aamma oorit taakkua massakkut katersukkagut tassami. Torrak, inuit taama tapersersuisinnaatiginerat. Ilaana, sulilu tunissuteqarnissaannut periarfissammut mallutik. Ja, taamaammat SMS-eqattaassuusi sianeqattaarlusi, uagut aamma ima oqaluttuassassat tusaarusuttorujussuuagut. Tassami qamunnaraangatta call centerimut qanoq tassami sooq katersisimanerlusi, immaqa meeqqasi, apeqqutaanngilaq qanorsuaq imaluunniit qanoq annikitsigisumik tunniussaqaraluaraanni tamarmik isumaqartorujussuupput aamma oqaluttuassat.